א גוט מארגן, דאנערשטאג פרשת קרח, היינט איז ג' תמוז, וואס דאס מיינט איז א גרויסע יארצייט פון, א גרויסע יארצייט פון אסאך צדיקים היינט, ג' תמוז, ערשטנס וויל איך דא קודם טאקע מקדיש זיין די היינטיגע שיעור לעילוי נשמת איין צדיק וואס איז געווען א פועל ישועות און ער איז געווען א א תלמיד און א גרויסע חסיד פון הייליגע צאנזער רב, כ'רעד פון מיין טייערע זיידע דער רבי ר' ברוכ'ל פון דערעטשקע. וואס איז היינט זיין יארצייט ג' תמוז, 132 יאר צוריק איז ער אוועק, ג' תמוז תרנ"ד, ער איז געווען א גאר א געהויבענע איד, ער איז געווען אין חבריא מיט רבי הערצקעלע ראצפערטער, רבי אהרן שייע פון האדאס, און נאך צדיקים, זיי פלעגן פארן צו צאנזער רב, אסאך מעשות וואס איז דא באוואוסט, ס'איז געדרוקט דא אינעם ספר נפלאותיך עשיך. ווערט דערמאנט דא הערליכע מעשות פונעם זיידען ר' ברוך יודא בן ר' יואל. ער איז נסתלק געווארן ג' תמוז תרנ"ד און ער האט צוגעזאגט אז דאס וואס דער וואס וועט לערנען משניות לעילוי נשמתו אינעם טאג פון זיין יארצייט און וועט אויפשרייבן זיין בקשה אויף א קוויטל און ארויסזאגן די בקשה בפה מלא וועט ער זיך משתדל זיין בעולם העליון צו טון א טובה פאר יענעם און שיקן א ישועה. און ער איז געווען א זון פון רבי יואל פון קויטא, קויטא, איך בין געווען, איך הייס טאקע נאכן רעבן זכרונו לברכה, אבער אויך נאך מיין זיידע רבי יואל קויטאווער. רבי יואל קויטאווער איז געווען רב אין מיהאלדי און נאכדעם אין קויטא, און ר' ברוכ'ל, מיין זיידע איז געווען רב אין דערעטשקע. ער איז געווען רב נאר פאר צוויי יאר און האט ער זיך אפגעזאגט ווייל ער געפילט אז ער איז צופיל busy מיט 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 אנדערע זאכן, ווייל די רב פון שטאט האט געדארפט זיין busy מיט אלע מיני זאכן, און האט נישט געהאט קיין צייט צו קענען לערנען. און עס איז דא א גאנצע מעשה ווען ער איז געפארן צום צאנזער רב, און זיי האבן אויסגעלאפן פון געלט, און ער איז געגאנגען און געגעבן א ברכה פאר איינעם אין א דארף, כדי זיי זאלן קענען צוריק האבן כדי זיי זאלן קענען, עס איז געווען עפעס א מיידל וואס האט געדארפט א גרויסע ישועה, און ער האט צוגעזאגט א ישועה דארטן, און זיי האבן באצאלט פאר אים, פאר די גאנצע חברה זיי זאלן קענען fix ן די וואגן, זיי האבן אנגעקומען צו צאנזער רב, צאנזער רב דו געסט ישועות? דו זאגסט צו הבטחות? וואס איז מיט דיך? האט ער געזאגט, זיי האבן געדארפט האבן די, נאר אזוי זאג איך דיר, עסטו טאקע קענען פועל זיין ישועות, עסטו טאקע קענען געבן ברכות, וכך הוה, מענטשן פלעגן פארן צו אים אלעמאל פון דעמאלטס אן, מען האט געזען גרויסע ישועות ביי אים, און געהייסן ר' ברוך יודא בן ר' יואל, און מען קען אסאך פארציילן פון אים, איינע פון די מעשות וואס איך וועל פארציילן יעצט, ער איז געווען א יונגערמאנטשיק נאך, און ער איז געווען זייער זייער נישט געזונט, ער איז אריינגעפאלן נעבעך אין א coma, און די דאקטוירים האבן נישט געוואוסט וואס צו טון, מען האט געזען אז ס'ווערט ערגער און ערגער, ס'איז נישט געווען אזוי ווי היינטיגע, היינט איז דא technology אז אפילו מ'איז אין coma קען מען נאך אלץ פיטערן און געבן פאר יענעם צו עסן, דא האט עס אויסגעקוקט זייער שרעקליך, עס האט אויסגעקוקט ווי ער גייט עס נישט מאכן, און די מיין באבע, ס'טייטש זיין ווייב די רעבעצן חיה, האט געשיקט א טעלעגראם קיין צאנז, צו צאנזער רב, זען וואס מ'קען דא טון, און צאנזער רב האט שוין א טעלעגראם, נישט גענומען אזוי ווי היינט א WhatsApp message, טעלעגראם האט גענומען א שטיק צייט ווילאנג ס'איז אנגעקומען, כאטשיג ס'איז געווען שנעלער ווי א בריוו, און מ'האט געווארט, meanwhile איז געווארן די מצב ערגער און ערגער, מ'האט געזען אז ס'קוקט נישט אויס ווי זיי עטס מאכן דא, און די חברה קדישא איז געקומען און באשטעטיגט אז ער איז שוין נישט בין החיים, מ'האט אים אראפגעלייגט אויף די ערד, מ'האט צוגעדעקט א ליילעך, מ'האט אנגעצינדן לעכט, אינמיטן קומט אן א טעלעגראם, צאנזער רב זאגט אז ער וועט נאך זיין געזונט, ער וועט נאך פירן א סדר, און מיין באבע זאגט, קומט אריין צו לויפן, און מען זאגט, מען טאר נישט רירן, מען טאר נישט רירן, און זי זאגט, וואס הייסט? קוק אן א טעלעגראם, צאנזער רב זאגט ער גייט לעבן, לעבט ער! זי איז געגאנגען זי האט אראפגעשלעפט דעם ליילעך, און זי האט אנגעהויבן צו זען טאקע אז ער האט עפעס א צייכענעס פון לעבן. און מ'האט אים ארויפגעלייגט צוריק אויפן בעט און האט אנגעהויבן צוריק צו קומען זיין דאס, און טאקע ביי די מ'האט אויסגעלאשן די לעכט, מ'האט געזען אז דאס איז אז ס'איז טאקע געווען עפעס א, ס'איז געווען unbelievable, און האט נאך יענע סדר נאכט האט ער נאך געפירט סדר, און ביים סדר פרעגט אים פרעגט אים ר' ברוכ'ל פון זיין רעבעצן, גייסט מיך גארנישט פרעגן וואס דא איז פארגעקומען? זאגט זי, איך פריי מיך אזוי שטארק דיך צו זען דא, איך האב נישט קיין צייט צו פרעגן יעצט וואס איז פארגעקומען. זאגט ער, איך וועל דיר זאגן, איך בין שוין טאקע איך בין שוין געווען אין עולם האמת, און ס'איז מיר אקעגן געקומען אפאר צדיקים, און זיי האבן געמאכט א חשבון גלייך אז דו מוזט נאך אראפקומען, דו האסט נאך דורות צו ברענגען. און דאס איז נאך געווען נאך פאר מיין זיידע דער טשאבער רב איז געבוירן, טשאבער רב איז געווען זיין זון. און דארפסט דאך ברענגען דורות, מ'האט גערעדט פון אונז, מ'האט גערעדט פון מיך, פון מיינע משפחות, פון מיין טאטן, פון מיין זיידן, מיין באבע, דארפסט דאך אראפקומען, עס איז נישט יושר אז דו קומסט שוין יעצט, און ס'איז געווען דארטן דריי רבנים, דער רבי ר' שמעלקע וואס איז געווען אונזער זיידע, און דער ר' הערשעלע זידיטשויבער, און ר' חיים צאנזער, כאטש ער האט נאך געלעבט איז ער אויך געווען דארטן, אזוי האט ער געזאגט, ער האט ער געזען דארטן. און זיי האבן אים געזאגט, עסט נאך אראפקומען, עסט נאך זען דורות, עסט נאך געבן נעמען נאך אונז. וכך הווה, ער איז געווארן צוריק לעבעדיג און נאך געהאט קינדער נאכדעם, און איינער פון די קינדער געווען ר' שרגא שמואל מיין טשאבער זיידע וואס הייסט נאך ר' שמעלקע ניקלשבורגער, און שרגא הייסט ער נאכן טאהשער רבי, וויאזוי קומט אריין טאהשער רבי? טאהשער רבי פלעגט מען רופן ר' פייש, ר' פייש טאהשער, און אין אונגארן ווען איינער האט געהייסן פייש האט מען געוואוסט אז דער שם דער שם הקודש דער דער אידישער נאמען פון פייש איז געווען אזא nickname, ס'איז געקומען פון שרגא פייוול, שרגא פייוויש, האט ער געמיינט אז זיין נאמען איז שרגא, און למעשה האט ער געהייסן רבי משולם פייוויש, רבי משולם פייש, אבער ער האט אים נאכגעגעבן נאך אים, און נאכדעם האט ער געהאט נאך א זון חיים צבי האט ער געהאט, וואס האט געהייסן נאך צאנזער רב, און צבי נאך רבי הערשל זידיטשויבער. על כל פנים, ס'איז געווען ממש, מ'האט דעמאלטס געזאגט אז ס'איז א, אז ס'איז געווען א תחיית המתים, און מורא'דיגע זאכן וואס מ'פארציילט אויף אים, היינט איז זיין יארצייט, ווער ס'וויל קען לערנען לעילוי נשמתו ר' ברוך יודא בן ר' יואל, און מ'קען צינדן א לעכטל, מ'קען לערנען משניות, מ'קען טון א מצוה. אויך איז די יארצייט פון מיין פעטער ר' ברוך מרדכי יהודה בן ר' ברוך יהודה, וואס דער ר' ברוך יהודה מיין טאטע מיין טאטנ'ס טאטע איז געוועזן אן איידעם ביי טשאבער רב ר' שרגא שמואל וואס איז געווען א זון פון ר' ברוכ'ל דערעטשקער, זיי האבן די זעלבן טאג די יארצייט. זאל טאקע אלע תורה וואס אונז לערנען מיר זיין לעילוי נשמתם, און אויך איז די יארצייט היינט פון די גרויסע רבן של כל בני הגולה, וואס טייטש רבן של כל בני הגולה? אין דעם גלות אין די לעצטע הונדערט יאר איז ער געווען איינער פון די גרעסטע מנהיגי הדור, דער ליובאוויטשער רבי, ר' מנחם מענדל בן רבי לוי יצחק. ר' מנחם מענדל איז געווען א איד וואס איז נאך אלס אלס קינד געווען א עילוי און באקומען סמיכה פון די הייליגע ראגאטשאווער, און ער איז געווען א א גאון און ער האט געלערנט נאך אלס אלס בחור האט ער שוין געענדיגט שס מיט אלע ראשונים, און ער האט געקענט, ער האט שוין געהאט א רבי וואס האט געלערנט מיט אים קבלה, זיין טאטע איז געווען איינער פון די גרעסטע בעלי מקובלים אין דור, רבי לוי יצחק שניאורסאן, וואס מען האט אים פארטריבן פון רוסלאנד קיין קאזאקסטאן, איך בין דארט געווען אין קאזאקסטאן אין אלמאטי, דארט ווי ער ליגט טאקע, ער ליגט אין קאזאקסטאן דארטן, און זיין זון טאקע האט נישט זוכה געווען צו זיין ביי אים ביי זיין לוויה, און ער האט נישט געווען זוכה געווען צו זיין ביי זיין חתונה. רבי מנחם מענדל איז דער ליובאוויטשער רבי איז געפארן צו דער פריערדיגער ליובאוויטשער רבי רבי יוסף יצחק און און דארטן האט ער זיך באקאנט געמאכט און טאקע שפעטער חתונה געהאט מיט זיין טאכטער חיה מושקא און נאכדעם זענען זיי אנטלאפן פון דארטן פון דייטשלאנד קיין פאריז און ער האט געלערנט ער האט דעמאלטס ער האט דעמאלטס געלערנט זיך mathematics און איז געווארן אן ענדזשעניר, ער איז געגאנגען און זיך געלערנט ענדזשעניר, וואס איז שפעטער צוניץ געקומען ווען ער איז אנגעקומען קיין אמעריקע האט ער געארבעט אין די ברוקלין Navy Yard, האט ער געארבעט פאר די פאר די army צו העלפן זיי מיט engineering, און מיט דעם אלעם די גאנצע צייט איז ער איז ער נאך אלץ געזיצן און ער האט געהאלפן זיין שווער שרייבן די תשובות, און זיין שווער האט אים געשטעלט אלס ראש פון אסאך פון די מוסדות'ן פון דעמאלטס נאך, מ'האט אים גערופן נאך די רמש דעמאלטס, און שפעטער ווען זיין שווער איז אוועק, רבי יוסף יצחק, האט מען, די חסידים האבן, ער האט געהאט נאך א שוואגער, רבי שמריה, און ער האט געהאט א עלטער שוואגער דאכט זיך מיר, אבער די עולם האט אים געוואלט זייער שטארק, און מ'האט אים איינגעבעטן, און ס'האט גענומען א יאר צייט ווילאנג ער האט זיך געלאזט איין, קודם האט ער נישט געוואלט בשום אופן, נאך א יאר האט מען אים געשטעלט אין במעמד פון אלע חסידים און גרויסע אסאך רבנים, האט ער זיך געשטעלט זאגן א מאמר באתי לגני אחותי כלה, וואס איז היינט פון די most famous מאמרים פון ליבאוויטש. און ער האט געזאגט דארט א מורא'דיגע שטארקע דרשה, און בתוכם האט ער גערעדט צו די חסידים זאגן אז א חסיד דארף זיך אליינס אויסארבעטן און זיך נישט פארלאזן נאר אויפן רעבן, יעדער מוז זיך אליינס קענען אויסארבעטן, ער האט אנגעהויבן אריינצולייגן, ער האט געהאט א vision, ער האט געהאט א vision אז ער וויל קענען זוכה זיין צו ברענגען משיח, און גאנץ לעבן איז ער געווען busy צו אז מענטשן זאלן מרבה זיין נאך מצוות און צו טון נאך כדי צו ברענגען משיח'ן נענטער, און ער פלעגט יעדע זונטאג געבן טויזנטער טויזנטער דאלארן יעדע מענטש א דאלאר אז יענער זאל עס געבן פאר צדקה, ער פלעגט נאכזאגן פון זיין שווער וואס ער האט געזאגט אז ווען צוויי אידן טרעפן זיך דארף עס נאר זיין כדי צו העלפן א דריטן, איז ממילא ווען געטראפן איינער האט אים געגעבן דא א דאלאר זאלסטו געבן דאס פאר צדקה, און אזוי האט ער געפועלט אסאך ישועות און ער האט אויפגעשטעלט אזויפיל איבער די גאנצע וועלט, וועגן דעם זאג איך שוין כל בני הגולה, ווייל ס'איז נישט דא א מענטש וואס אין די כ'ווייס נישט ווען וואס האט אזויפיל physically impacted אז איבעראל אין די גאנצע וועלט ווי מען גייט זעט מען עפעס וואס ער האט אויפגעשטעלט צו אים דורך זיינע שלוחים, מען האט 5000 שלוחים היינט איבער די וועלט מיט קבועות מיט תלמוד תורה'ס מיט ישיבות, דאס האט אלעס געטון אלעס פון איין אפיס דארט און איז קוים ארויסגעגאנגען פון שטוב, ער איז געגאנגען נאר צו זיין שווער'ס קבר נאך פאר זיין ביים ציון ביים ציון ביי זיין שווער, און פאר דעם נאך ווען זיין מאמע האט נאך געלעבט, ער האט געברענגט זיין מאמע פון פאריז, און ער פלעגט גיין יעדן, דאכט זיך מיך צוויי מאל א וואך, צו אפשר מער, יעדן טאג, צו גיין צו זיין מאמע, מאכן א טיי פאר זיין מאמע. אפילו ער איז געווען רבי און ער איז געווען אלעס, נישט געדארפט קיין גבאים פאר דעם, פלעגט אריבער גיין מאכן א טיי און שמועסן מיט זיין מאמע. חנה האט זי געהייסן. זי איז געווען די טאכטער פון יאנאווסקי דאכט זיך מיר. על כל פנים, ער איז געווען א מורא'דיגע, וויפיל ער האט צוזאמגערעדט און איז געווען עוסק אין יעדע detail וויפיל ער האט געקענט אין יהדות, וואס די פרעזידענטס פון דזשימי קארטער און ווייטער יעדע פרעזידענט האט פראקלאמירט א טאג פאר חינוך הבנים אין אמעריקע, אין די טאג פון זיין געבורטסטאג, און. ער האט באקומען א gold award, וויאזוי הייסט עס א gold פון די פרעזידענט נאך פון 1992, און anyways ער האט אזויפיל ארומגערודערט אין סיי זאכן ענינים פון ארץ ישראל איז ער געווען פארנומען, כאטשיג ער איז קיינמאל אין זיין לעבן נישט געווען אין ארץ ישראל, קיינמאל נישט געפארן אויף ארץ ישראל, און ער האט געהאלטן אז ער זיין עבודה איז דא אין גלות ביז משיח'ס טאג. און ער האט טאקע מעורר געווען אזוי פיל וועגן משיח, אז ס'איז שוין געווארן אזוי ווייט אז מ'זעט די ווארט משיח, מ'זעט די flag משיח, גייט עס שוין synonymous מיט ליובאוויטשער רבי. און ער האט געשריבן איבער 400 חיבורים איז דא ארויסגעקומען פון אים, און עס איז דא אזויפיל צו רעדן וועגן אים אליינס, אבער לאמיר אריינגיין אין די פרשה. און צו נאך צו נאך צוריק קומען צו נאך אסאך זאכן דא וואס האבן געלערנט דא, איך האב געזען אין די רמז הצבי האב איך געזען דא אז קורח איז שטייט ויקח קורח, ויקח איז ראשי תיבות קחי חק ולא יעבור, לאמיר לערנען חק ולא יעבור, נאך האב איך געלערנט פון מטרסן של בנים, דא זייער אינטערעסאנטע זאכן, איך פארגעס אייביג אריינצוקוקן ווייל איך זעה אזעלכע זיסע זאכן דא, און ער זאגט דא. אז ווען מען דאווענט שחרית און אויב מען דארף מען נישט זאגן קיין תחנון, וואס געשענט? אז מען שרייט אריין התגדל! מען שרייט אריין התגדל! so זאגט ער דא א אינטערעסאנטע רמז אז א בדרך צחות אז ווען מען ענדיגט המברך את עם ישראל בשלום, התגדל! אויב עס קומט בשלום קומט ארויס התגדל, קומט ארויס א קידוש השם. אז משה רבינו האט געזען דא אז זיי ווילן נישט אז נאך אז זיי ווילן פארקערט ווי די שלום אז קורח האט געהאלטן אז לויט זיין שיטה נאר ער וויל שלום אבער משה רבינו מאכט מחלוקת ווייל ער געבט פאר זיין ברודער ר' אהרן די כהונה ווען משה רבינו האט דאס געהערט האט ער געזען אז פון די זייער שלום קומט ארויס א גרויסע חילול השם און נישט קיין קידוש השם און אויף אזא שלום קומט נישט ארויס קיין קידוש השם זאגט מען נישט קיין יתגדל מ'דארף פאלן ויפול וועגן דעם שטייט אז ויפל על פניו, עס האט געמאכט נפילת אפיים, און געפאלן אויפן פנים, פונקט פארקערט, איז די עיקר אז מ'מאכט אז ס'זאל ארויסקומען אייביג א שלום, וואס דורך דעם זאל ארויסקומען יתגדל ויתקדש שמיה רבא. so לאמיר אריינגיין ויפלו על פניהם, די פסוק קאפיטל קאפיטל טז פסוק כב, ויפלו על פניהם. און זיי זענען געפאלן אויף זייער פנים ויאמרו, און זיי האבן געזאגט, משה און אהרן האבן געזאגט דאס, קל אלוקי הרוחות, דער אייבערשטער, וועלכער דער אייבערשטער וואס ווייסט אלעס, ער ווייסט דאך די מחשבות פון אלע מענטשן, פון יעדע באשעפענישן. און דו ווייסט דאך יא ווער ס'האט געזינדיגט און ווער נישט. האיש אחד יחטא, ס'איז דאך נאר איין מענטש וואס האט געזינדיגט, ועל כל העדה תקצוף, און אויפן גאנצע, פאר יעדן איינעם וועסטו דא, וועסטו דא ברוגז זיין? דאס געדענק איך נאך אין חדר, ווען איינער געמאכט trouble, האט מען געזאגט די גאנצע קלאס גייט נישט שווימען היינט. געדענק איך פלעג מיר אונז טענה'ן די זעלבע זאך, האיש אחד יחטא, ועל כל העדה תקצוף. און נפלו על אפיים ואמרו קל אללה רחי ולכל בשרו, גברא חד יחוב, איין מענטש האט געזינדיגט און דו ווייסט דאך ווער ס'איז געווען, ועל כל כנשתי יריסט אויף יעדן איינס צו זיין ברוגז, ווייל דער אייבערשטער טוט זיך אפ איך גיי אלע גיי זיי אלע אריינפאלן, סאו אלעס, און דער אייבערשטער טוט אסאך מיט די זאכן ווייל ער וויל מ'זאל מתפלל זיין, דער אייבערשטער האט געוואוסט אז אז דער אייבערשטער האט נישט געדארפט קיין ideas פון משה און אהרן, ער האט נאר געוואלט משה און אהרן בעט פון מיך, ווייל איך וויל אז ס'זאל קומען דורך דעם וואס דו האסט געבעטן. אזוי טוט דער אייבערשטער, דער אייבערשטער טוט אייביג בעט, און זעסט אין די גאנצע זאך פון, זעסט אין די הסכמה פון השתפכות הנפש זעסטו דארטן ווי ער רעכנט אויס פון אדם הראשון, אייביג איז געווען די pinnacle פון ווי ס'איז געווען וואס האט זיך געדרייט history איז געקומען דורך א תפילה, אפילו אדם הראשון ווען ער איז אנגעקומען איז נאכנישט געווען ארויסגעוואקסן אלע זאכן, ס'איז געווען אונטער די ערד אלעס גרייט, אבער אזוי ווי געבעטן א תפילה איז ארויסגעקומען אלעס. זעלבע זאך מיט נח, און זעלבע זאך מיט אברהם און יצחק און יעקב, אייביג זעסטו אז ס'איז געווען מיט א תפילה, דא אויכעט אז זיי האבן געבעטן, זיי האבן געבעטן קל אלקי לכל הבשר האיש, האיש אחד יחטא ועל כל העדה תקצוף, וידבר ה' אל משה לאמור, דער אייבערשטער האט געזאגט צו משה אזוי צו זאגן, וימל ה' אל משה לאמור, דבר אל העדה לאמור, רעד צו די געמיינדע אזוי צו זאגן, העלו מסביב, רוקטס ענק אוועק, העלו מסביב, טוטס ענק אפ פון ארום דעם וואוינונג פון למשכן קורח, דתן ואבירם. ארום די משכן פון קורח און פון דתן ואבירם, גייטס אוועק פון דארט, שטייטס נישט לעבן קיין שלעכטע חברים, ווייל אז זיי ווערן באשטראפט וועט עטס אויך ווערן באשטראפט. so קודם טיילטס ענק אפ, שטייטס ענק אוועק פון דארטן. מעללים כנשתו למימון, אסתלקו מסחור סחור, למשכן דקורח דתן ואבירם. ויקם משה וילך אל דתן ואבירם. און משה האט זיך אויפגעשטעלט און זענען געגאנגען צו דתן ואבירם. וילכו אחריו און זענען געגאנגען נאך אים זקני ישראל די אלטע פון די אידן, פארוואס איז ער געגאנגען אהין דארטן? ווייל ער געמיינט אז רש"י זאגט כסבור, ער האט געמיינט שישא לו פנים, אז זיי וועלן אים מכבד זיין אז ער קומט צו זיי, ולא עשו, זיי האבן עס נישט געטון, זיי האבן זיך נישט וויסנדיג געמאכט, האט ער געזען ס'איז נישט דא קיין האפענונג. ער האט געטראכט, לאמיך צוגיין, לאמיך נאך נאך איין chance, לאמיך רעדן צו אים, אפשר זאלן זיך אונטערטעניגן אביסל, העמער, מען קען מיט אים האבן א שפראך, אבער זיי זענען געווען, ניין, ניין, אזוי, okay, מען פרובירט. וקם משה ואזל לווסת דתן ואבירם ואזלו בתריה דשבע ישראל. וידבר אל העדה, און משה האט גערעדט צו די גאנצע געמיינדע לאמר אזוי צו זאגן, סורו נא, טוט ענק יעצט אפ, מעל אהלי האנשים הרשעים האלה, פון די דאזיגע שלעכטע מענטשן, ואל תגעו בכל אשר להם, זאלסט נישט אנרירן אין אלעס וואס געהערט צו זיי. פן תספו, טאמער וועט עטס פארלענדערט ווערן בכל חטאותם וועגן אלע ענק זייערע זינד, ווייל עטס זענטס אויך נישט אינגאנצן ריין זאגט די ספורנו, עטס אויך נישט hundred percent ריין, so שטיי נישט דארטן because איינמאל עס קומט אויס די חרון אף און עטס שטייטס דארטן וועט עטס אויך כאפן. ומלאם כנישתא למימר זירי כען מאילוה משכניה משכנה גבריה חייביה האילן ולא תקרבון מכל דלהון דילמא סילקא מכל חביין אפשר וועט עטס אויך מיטכאפן מיט זייערע זינד, so גייטס אוועק גייטס אוועק אינגאנצן, ציטס ענק אפ, און וואס איז געשען נאכדעם וועט מען זען היינט ביינאכט. זאגט דער פסוק אין נביא, דא ווי גייט דא ווייטער שמואל זאגט פאר דעם פאלק, איך ווייס טאקע אזוי ווי פריער אז נעכטן האסטו גוט געפרעגט, נעכטן האסטו געפרעגט, זיי האבן דאך תשובה געטון, טאקע זיי האבן געוואלט, זיי האבן געבעטן א קעניג, אבער יעצט האבן זיי תשובה געטון, וואס אה, so זאגט ער איז ויאמר שמואל אל העם, האט שמואל געזאגט פאר דעם פאלק, אל תיראו, האטס נישט קיין מורא, אתם עשיתם את כל הרעה הזאת, אפילו עטס האטס געטון טאקע די גאנצע שלעכטס וואס עטס געבעטן א א קעניג, אך, אבער געדענקטס איין זאך, פון יעצט און ווייטער, אל תסורו מאחר השם, עטס טאקע תשובה געטון, פון יעצט און ווייטער, עטס האט שוין א קעניג, קערט זיך נישט אפ פונעם אייבערשטן, זייטס connected מיטן אייבערשטן ועבדתם את השם בכל לבבכם. און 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 דו זאלסט דינען דעם אייבערשטן מיט ענקערע גאנצע הערצער, ויאמר שמואל לעם אל תדחלון, האבטס נישט קיין מורא, אתון גרמתם ית כל בושתא הדא, עטס האטס טאקע גורם געווען די אלע שלעכטסקייט וואס איז געווען ביז יעצט, אבער ברם לא הססתם מבשר ברכו לה', עטס זאלטס אבער נישט זיך אפטוהן פונעם פונעם עבודה פון השם, ותבטחו בהשם בכל לבכם, עטס זאלטס נאר דינען דעם אייבערשטן מיט גאנצע הארץ. ולא תתורו, און זאלסט נישט אפקערן פונעם אייבערשטן צו גיין נאך פרעמדע אפגעטער, כי אחרי התוהו אשר לא יועילו ולא יצילו כי תוהו המה, ווייל עטס וועטס נאכגיין די אפגעטער, איז דאך עס נאר א פיסקייט, ס'איז תוהו, וואס קענען נישט העלפן, לא יועילו, זיי קענען נישט העלפן, לא יצילו, זיי קענען נישט ראטעווען, ווייל זיי זענען דאך פיסק, ולא תשטון מבשר פחני, ולא תפרחון לתאוותא דאינון למה, ולית בהון הנאה, ולא משייספן, ס'העלפט נישט גארנישט, ארי למה אינון. כי לא יטוש ה' את עמו, ווייל אז דער אייבערשטער וועט נישט פארלאזן זיין פאלק, געדענקטס איין זאך, דער אייבערשטער גייט ענק נישט פארלאזן, so there איז no reason, פארוואס גייסטו נאכלויפן anywhere, דין דעם אייבערשטן, דער אייבערשטער בלייבט מיט דיך, דער בלייבט דיר אויך מיטן אייבערשטן, כי לא יטוש ה' עמו, דער אייבערשטער וועט נישט פארלאזן זיין פאלק, בעבור שמו הגדול, פאר זיין גרויסן, פאר זיין גרויסן נאמען, דער אייבערשטער איז דאך דער העלפער פון די אידן, און ווען ער האט אויב גייט ער זיי פארלאזן, וועט עס זיין א גרויסע חילול השם. פארוואס? כי הואיל השם, ווייל דער אייבערשטער האט דאך געשוואוירן, לעשות אתכם לו לעם, אז ער גייט ענק מאכן פאר זיין פאלק, און אז דער אייבערשטער האט ענק גע choose ט פאר א פאלק, און נאכדעם גייט דער אייבערשטער זאגן okay no, ענק זענען נישט מיין פאלק, איז עס די גרעסטע חילול השם. אז דער אייבערשטער קען נישט מאכן קיין קיין געהעריגע decisions הייסט אז דער אייבערשטער האט נישט געוואוסט דאס, דער אייבערשטער האט נישט גע choose ט די ריכטיגע, דער אייבערשטער האט געמאכט א mistake כביכול, דאס איז די גרעסטע חילול השם. so דער אייבערשטער גייט ענק ליב האבן און זייטס גייטס זינדיגן גייט עס מאכן א גרויסע חילול השם, אבער אויב עטס גייטס בלייבן דעם עם הנבחר און טון די אלע מצוות און אלע גוטע זאכן, דעמאלטס וועט עס זיין א מורא'דיגע קידוש השם. ארי לא ירחק השם את עמו, דער אייבערשטער דערווייטערט נישט זיין פאלק, בדיל שמיה רבא וועגן זיין גרויסן נאמען, ארי רב וקדם השם למעבד יסכון קדמוי לעם, ווייל דער אייבערשטער האט דאך געשוואוירן, דער אייבערשטער וויל דיך, וויל דיך, ער זאגט רב מיינט זיך ווילן, כהויל אז ער וויל, דער אייבערשטער וויל דיך ענק נאר, אלס א כרוצה השם בעמו, דער אייבערשטער וויל דיך אים אז זייער פאלק, אז זיין פאלק. גם אנכי, איך אויך, זאגט שמואל הנביא, חלילה לי מחטוא לה', חלילה פון מיך איך זאל זינדיגן צום אייבערשטן מחדל להתפלל בעדכם פון אויפהערן צו דאווענען פאר ענק, איך וועל אייביג דאווענען פאר ענק, והוריתי אתכם בדרך הטובה והישרה, און איך וועל ענק continue ען צו ווייטער טון ווייזן צו טון די ריכטיגע און די גוטע וועג, איך וועל קיינמאל נישט אויפהערן צו דאווענען פאר ענק. אף אנא חס לי מלמחטא קדם השם מלהתמנע לצלא עליכם פון זיך צוריקהאלטן פון דאווענען פאר ענק, ועל אף יסכון איך ענק ווייזן די דרכים זאלסט גיין באורח תקנה וכשרה אין א אין א ריכטיגע און א כשר'ע וועג. אך, נאר איך בעט ענק אזויפיל, יראו את השם, עטס זאלטס מורא האבן און פארכטן פארן אייבערשטן און ועבדתם אותו באמת, און ער זאל אים באמת דינען בכל לבבכם, מיט ענקער גאנצן הארץ, כי ראו את אשר הגדיל עמכם, ער זעט זיך ווי ער האט זיך א גרויסע טון מיט ענק גוטס, ער טוט זיך אזויפיל גוטס מיט ענק, ברם דחילו מקדם השם ותפרחון קדמוי בקשוט בכל לבכם, הרי חזוי יז דאסגה למעבד עמכם. זאגט אונז כתובים תהלים ק ז ווייטער, finally האב איך געקויפט די סידור תפילת ישרה, און דאס איז א סידור וואס איז ווערט אנגערופן די בארדיטשובער סידור ווערט עס אנגערופן, יא, איז פאר שבת און און פאר יום טוב. פארוואס האב איך עס געקויפט? ווייל דא איז ווערט געדרוקט די איינציגסטע תורה וואס דער בעל שם טוב אליינס האט געשריבן. בעל שם טוב האט נישט געשריבן, בעל שם טוב פלעגט זאגן אסאך תורות, און רוב זענען זיי געדרוקט אין די תולדות יעקב יוסף וואס איז זיין תלמיד, אדער ס'איז דא געדרוקט אין מאור עיניים, ס'איז דא געדרוקט אין ר' נחמן, ס'איז דא געדרוקט אלע פלעצער וואו מ'האט געהערט פון בעל שם טוב זאכן וואס ווערט דערמאנט, און די דגל און נאך צדיקים, אבער דא אין הודי איז א פירוש אויף הודי, שתיקן החסיד המקובל מופת הדור גדול בישראל מורינו רבי ישראל בעל שם טוב זכר צדיק וקדוש לברכה מקהלה קדושה מעזשביזש, על העלות און הניצוצין שנפלו בקליפה כל ימי השבוע, און ער זאגט אז אלעס דורכאויס די וואך איז דא אסאך קליפות וואס זענען געפאלן ווען עס קומט שבת הייבט מען זיי אלע אויף, ממילא דאס איז מרומז אין די גאנצע די גאנצע קאפיטל דא. ברענגט ער דא רעבים גם צמאים, טאקע זענען הונגעריג און דארשטעריג אבער נפשם בהם תתעטף. טא וואס מיינט עס? ס'מיינט אז מענטשן, האט דער אייבערשטער באשאפן דעם מענטש אז זאל זיין הונגעריג און דארשטעריג, פארוואס עפעס? אז דער אייבערשטער וויל נישט אז מען זאל טון די אלע זאכן עפעס, נאר ווייל נפשם בהם תתעטף, מען דארף דאך מתקן זיין אלע ניצוצות, נפשם בהם תתעטף איז דא מרמז די גאנצע זאך דא, וטעם בשם ממש ניצוצי אדם הראשון שמתלבשין בדומה בצמאי וחי ומדבר ברשת מחשך לדבק בקדושה, נפשם בהם תתעטף, ס'איז א, נעמען זיך ארום מיט אזעלכע מיט אזעלכע לבושים אזוי ווי, אבער באמת איז אז מען וויל צוקומען צו צו די תיקונים אלעס. שוין, גיימיר יעצט אריינגיין דא אין די, מ'קען אריינגיין אביסל ווייל ס'איז זייער שיין טיפע זאכן דא. okay, לאמיר קודם אריינגיין דא אין די פשוט פשט דא. כי המרו אמרי אל בעצת עליון נעצו. דא זעצט מען די אלע זענען געווארן arrested. ווי אזוי האט ער קודם געזאגט די אלע זענען געווארן אין מדבר, א מדבר גיין, א מענטש גייט אריין אין מדבר ווייל ער מוז גיין אויף א ביזנעס, א מענטש גייט אויף א שיף ווייל ער מוז גיין אויף ביזנעס, און איז אריינגעפאלן אין א סכנה, ס'איז נישט necessary ווייל ער געזינדיגט אדער ווייל עפעס זיך פאר, אבער געווענליך איינער וואס איז אין תפיסה איז ווייל עפעס האט ער געטון wrong, so כי המרו אמרי אל בעצת עליון נעצו, וואס האבן ווידערגעשפעניגט די באפעל פונעם אייבערשטן, און די עצה פון אייבערשטן האבן זיי דערצערנט, ס'טייטש די שטראף איז נאר וועגן זייערע עבירות. אבער ויכנע בעמל לבם, וועגן דעם האט דער אייבערשטער געמאכט אז זיי זאלן זיין ווערן אונטערטעניג זייער הארץ, פון זיך מידקייט פון די צרות, כשלו ואין עוזר, זיי זענען געשטרויכלט געווארן, און קיינער העלפט נישט, נאר דער אייבערשטער קען זיי העלפן. זאגט מען כי המרו אמרי אל בעצת עליון נעצו, ויכנע בעמל לבם, זיי האבן זיך מכניע געווען מיט זייער הארץ, כשלו, קיינער העלפט זיי נישט, כשלו זענען אזוי נכשל געווארן ואין עוזר, נאר דער אייבערשטער העלפט זיי. וויאזוי ויזעקו אל ה', זיי שרייען אויס צום אייבערשטן, בצר להם, ווען עס איז צרות פאר זיי, ווען עס איז שמאל פאר זיי, וממצוקותיהם יושיעם, און ער העלפט זיי פון זייער ענגשאפט, יוציאם, זיי ציט זיי ארויס און נעמט זיי ארויס, מחושך וצלמוות, פון פינסטערניש און פון די שאטן פון טויט, ומאסרותיהם, און זייערע קייטן פון תפיסה ינתק צורייסט ער. נאכדעם וואס טוט מען יודו לה' חסדו, זאלן דאנקען דעם אייבערשטן פאר זיין חסד, ונפלאותיו, און זיינע וואונדער זאלן זיי דערציילן לבני אדם פאר מענטשן. און דאס ווייטער זאגט מען נאכאמאל די קאפיטל דארטן פאר שבת ווען מען קומט אריין, צו געדענקען אז די אלע זאכן דאנקט מען דעם אייבערשטן, what a week it was, ס'איז געווען 6 טעג דא, אונז ווייסט נישט וויפיל ניסים זענען געשען דא, וויפיל נפלאות זענען געשען דא, אבער מען דארף דאנקען דעם אייבערשטן אויף אלע זאכן וואס מען איז דורכגעגאנגען וואס מען גייט אדורך. יעצט גייען מיר אריין אין משניות, משניות חולין פרק י"א, מען וועט לערנען לעילוי נשמת ר' ברוך יודא בן רבי יואל, ר' ברוך מרדכי בן ר' ברוך מרדכי יודא בן ברוך יודא, און די ר' מנחם מענדל בן ר' לוי יצחק, און נאך צדיקים, אלע צדיקים וואס לערנען די משנה אין מסכת חולין פרק י"א, משנה א', ראשית הגז, שוין געהערט פון ראשית הגז? יעדער האט שוין געהערט פון ראשית הגז, וואס מיינט ראשית הגז? ווען מען שערט, ס'איז דא הלכות, עס שטייט אין די תורה וראשית גז צאנך תתן לו, עס מיינט די ערשטע אפשערן, אזוי ווי א קינד האט א אפשערן, די ערשטע אפשערן פון דיינע שעפעלעך זאלסטו אים געבן, פאר וועם? די כהן. אפילו מען שערט אפ אסאך מאל די זעלבע שעפסן, דארף מען יעדעס מאל געבן א חלק פון די וואל פארן כהן, אזוי איז די פשוט'ע simple פשט וואס שטייט אין די תורה. יעצט גייט מען דא לערנען די הלכות פון דעם ראשית הגז, די מצוה פון ראשית הגז, נוהג בארץ ובחוץ לארץ פירט מען זיך סיי אין ארץ ישראל און סיי אין חוץ ארץ ישראל, מען פסק'נט נישט אזוי, אבער די משנה רעדט מקודם וועגן דעם. בפני הבית ושלא בפני הבית, סיי ווען בית המקדש איז געשטאנען, און סיי נאכדעם וואס בית המקדש שטייט. בחולין, סיי ביי רעגולער חולין שעפסעלעך, אבל לא במקודשין. אבער נישט ביי הקדש. אויב איז מקדש געווען די שעפסן צום בית המקדש, אפילו נישט פאר קרבנות נאר פאר בדק הבית, אז כדי די גזבר, די manager פון די כהן זאל עס פארקויפן און פאר די געלט זאל ער אויסהאלטן די זאכן וואס מען דארף אין בית המקדש, דארף מען נישט געבן קיין חלק פון די ערשטע אפגעשוירענע וואל פארן כהן. חומר, ס'איז נאך הארבער בזרוע, ביי די מצוה פון געבן די זרוע ובלחיים ובקיבה, מראשית הגז, ווי במצוה פון ראשית הגז, אז וואס? שהזרוע ולחיים ובקיבה נוהגין בבקר ובצאן, פירט מען זיך סיי ביי רינדער און סיי ביי שאף, און די מצוה פון זרוע ולחיים ובקיבה פירט זיך ביים ריבה, ביי אסאך, ווען מ'שעכט אסאך בהמות צוזאמען, דארף מען געבן פאר יעדע איינעם די דערמאנטע מתנות, און ביים מיעוט און סיי ביי ווייניג, אפילו מ'שעכט נאר איין בהמה. אבער ראשית הגז, אינו נוהג, פירט מען זיך נישט מקיים, דארף מען נישט מקיים זיין נישט ביי רינדער און אפילו נישט אינגאנצן ביי שאף, אלא בחירות נאר ביי שעפסן. פארוואס? ווייל מען לערנט די גמרא ארויס פון די ווארט, אין דברים שטייט גז צאנך. מען לערנט פון דעם אז גז מיינט נאר פון שעפסן. ואינו נוהג אלא במרובה, און ס'פירט זיך נישט אז מ'דארף עס נישט מקיים זיין נאר ביי אסאך שעפסן, אבער ווען מ'לערנט מען שערט ווייניגער שעפסן און מען גייט זען די משנה יעצט, דארף מען גארנישט געבן פון די וואל פארן כהן. משנה ב', וכמה היא מרובה? זאגסט מרובה מיינט אסאך, וויפיל איז אסאך? בית שמאי אומרים שתי רחלות, ס'מוז זיין צוויי שעפסן שנאמר יחיה איש עגלת בקר ושתי צאן, זעט מען פון דעם אז ס'דארף זיין צוויי שאף. בית הלל אומרים חמש, ס'דארף זיין פינף שנאמר ס'שטייט חמש צאן עשויות, ס'דארף זיין פינף געמאכטע שעפסן. רבי יוסף בן הורקנוס אומר חמש רחלות, פינף שעפסן גוזזות וואס שערן אפ מנה ופרס, וואס ווען מ'שערט זיי אפ פון זיי גייט עס וועגן פון איינס און א האלב מנה. חייבות בראשית הגז דארף מען געבן פון זיי ראשית הגז. חכמים אומרים חמש רחלות גוזזות כל שהן, אפילו נאר א קליין, ס'טייטש אז די מ'דארף געבן ראשית הגז פון פינף שעפסן וועלכע מ'שערט אפ פון זיי, אפילו נאר א קליין וואג. ס'מיינט נישט ממש די קלענסטע וואג, נאר מיינט פון יעדן שעפס האט מען אפגעשוירן וואל ווייניגסטנס וויפיל ס'וועגט 12 סלעים וואס איז מטבעות, און אזוי ווי א סלע איז פיר דינר, הייסט עס אז פון יעדן שעפס האט מען געשוירן וואל אין די וואג פון 48 דינר, וכמה נותנין לו, און וויפיל דארף מען אים געבן פארן כהן ווען איינער שערט אפ די וואל? משקל חמש סלעים, נישט ווייניגער פון פינף סלעים וואג ביהודה, שהן עשר סלעים בגליל, וועלכע זענען 10 סלעים אין גליל. מלובן, ס'דארף זיין ווייס, אבער מיינט נישט אז ער דארף עס ווייס מאכן. ולא צואה און נישט שמוציגע. ס'טייטש די וואל ווען מ'שערט עס אפ האט עס אין זיך שמוץ און מ'דארף עס קודם אויסרייניגן, מ'מאכט עס ווייס. so די משנה מיינט נישט צו זאגן אז די אפשערער דארף ריין מאכן די וואל און געבן פארן כהן אזוי, נאר ס'מיינט צו זאגן אז נאכדעם וואס מ'האט עס שוין געמאכט ריין, מ'האט עס שוין געמאכט ווייס, דעמאלט זאל בלייבן פארן כהן פינף סלעים ריין ווייסע וואל, ווייל מ'נעמט אראפ די שמוץ וועגט דאך די וואל ווייניגער. כדי לעשות ממנו, מען דארף געבן ווייניגסטנס פינף סלעים, כדי מען זאל קענען מאכן פון אים א בגד קטן, א קליינטשיגע בגד, ס'מיינט אזוי ווי א גארטל, ווייל דאס איז די קלענסטע מלבוש פון די בגדי כהונה, וואס דער כהן האט געדארפט אנטון כדי צו טון עבודה בית המקדש, און מ'וועט שוין זען אין די גמרא באלד אז ער רעדט, ער פרעגט די קשיא אז ס'איז געווען נאך קלענערע לבושים ווי די גארטל. שנאמר, ס'ווערט געזאגט דארטן תתן לו דו זאלסט אים געבן, שיהא בו כדי מתנה, עס זאל זיין אזוי אזויפיל חשוב, כדי מתנה, עפעס א מתנה פון אים, און דאס איז די קלענסטע לבוש. לא הספיק ליתן לו, אויב די בעל הבית וואס שערט אפ די וואל האט אים נישט געגעבן עד שצבעו, נאר נאכדעם וואס עס איז שוין אפגעפארבט, פטור, דארף ער שוין מער נישט געבן די וואל פארן כהן, ווייל דעם וואס ער האט שוין געפארבט האט ער שוין געמאכט א שינוי, און במילא איז שוין געווארן זיינט און איז קונה געווען בשינוי, און די דין איז אויב איינער איז א מזיק מתנות כהונה, ער פארניכטעט אדער ער עסט אויף זאכן וואס מ'דארף אוועקגעבן פארן כהן, איז ער פטור און ער דארף נישט באצאלן פארן כהן. לבנו, אויב האט עס ווייס געמאכט, ער האט עס נאר ריין געמאכט, ער האט עס נאכנישט געפארבט, ולא צבעו, ער האט עס נאכנישט געפארבט, חייב איז ער יא חייב עס צו געבן, ווייל ס'איז נאכנישט געווען קיין שינוי. ער האט סתם clean, געקלינט, ס'איז נאכנישט געווארן א אנדערע זאך, אנדערע color. הלוקח גז צאנו של נכרי, אויב איינער קויפט אפ די שניט, די וואל שניט פון א גוי, און די וואל ליגט נאך אויף די שעפסן, פטור מראשית הגז, איז דער איד פטור פון געבן ראשית הגז, ווייל אין תורה שטייט גז צאנך פון דיינע שעפסן. הלוקח אויב איינער קויפט אפ גז צאנו של חברו, פון זיין חבר שמעון, די וואל ליגט נאך אויף די שעפסן, אם שייר, אויב דער מוכר האט איבערגעלאזט פאר זיך די וואל פון די וואל שניט פאר זיך, המוכר חייב, איז דער מוכר פארקויפט, לא שייר, אויב ער האט נישט איבערגעלאזט קיין וואל פאר זיך, הלוקח חייב, איז דער קויפער חייב. היה לו שני מיני אויב שמעון דער פארקויפער האט געהאט צוויי מיני שעפסן, שחופות און לבנות, גרעיע שעפסן און ווייסע שעפסן, שחופות זאגט רש"י מיינט נישט שווארצע און נישט ווייסע, די תפארת ישראל מיינט ס'איז גרעיע די מוסיף ארוך זאגט טייטש שווארצע, די ארוך און איז תיכף איז גורס שחופות מיט א ט', און טייטש שווארצע אין אראביש איז תחף פארוואלקנט, מכר לו שחופות און האט פארקויפט פון די גרעיע שעפסן, אבל לא לבנות אבער נישט ווייסע, זכרים ער האט פארקויפט אבער זכרים אבל לא נקבות, זה נותן לעצמו דארף דער קויפער געבן באזונדער פאר זיך פון די וואל וואס ער האט געקויפט, וזה נותן לעצמו דער פארקויפער שמעון דארף געבן באזונדער פאר זיך פון די וואל פון די איבערגעבליבענע שעפסן. זאגט די גמרא, מסכת חולין דף קל"ח עמוד א', וכמה נותן לו, און וויפיל וואל דארף מען די כהן געבן פאר ראשית הגז, תנא האט מען געלערנט אזוי, לא שילביננו ויתן לו, נישט, דא האט מען פריער געזאגט, נישט די משנה מיינט נישט צו זאגן אז מען דארף עס קודם ווייס מאכן און אזוי געבן, אלא שילביננו, ווען מען האט עס שוין ווייס געמאכט, כהן ויעמוד על חמש סלעים, זאל זיך אלץ בלייבן, די ישראל זאל געבן די כהן אזויפיל וואל, אז נאכדעם וואס די כהן וועט זיך די וואל אויסרייניגן, זאל ער נאך אלץ בלייבן מיט פינף סלעים וואל. כדי לעשות בגד קטן, האבן פריער געווען, מנהל המילה פון מילה ווייסט מען אז עס מוז זיין כדי לעשות בגד קטן, אמר רבי יהושע בן לוי, אמר קרא שטייט אין פסוק, לעמוד לשרת. מען לערנט פון דעם אז דער כהן זאל האבן אזויפיל וואל פון רישא גז צו קענען פון דעם מאכן דבר שיראה לשיירות, א זאך וואס ער קען service ן און טון עבודה מיט דעם. מאי ניהו, וועלכע איז אזא קליינע בגד? אבנט, די גארטל, דאס איז דאך די קלענסטע בגד פון די בגדי כהונה. האבן די חכמים אויסגערעכנט אז פון פינף סלעים וואל קען מען מאכן א גארטל, ווייל די גארטל איז דאך נישט געווען געמאכט פון בלויז וואל, ס'איז דאך געווען כלאים, ס'איז געווען לינען אויכעט. פרעגט די גמרא אימא מעיל, ווער זאגט אז מ'רעדט פון א גארטל, אפשר א אויבערהעמד? ענטפערט די גמרא, תפסת מרובה לא תפסת, אז דו נעמסט אסאך האסטו גארנישט גענומען, תפסת מועט, דו נעמסט אביסל תפסת האסטו יא גענומען. ס'איז expression דורכאויס גאנץ שס זעט מען דאס, אז נעם נישט, גיי נישט ווילד, אז דו וועסט בעטן אסאך וועסטו גארנישט באקומען, אז דו וועסט בעטן אביסל האסטו באקומען, תפסת מרובה, דו כאפסט אסאך, לא תפסת האסטו גארנישט באקומען, תפסת מועט, האסט באקומען אביסל, תפסת האסטו געכאפט. פרעגט די גמרא ואימא כיפה של צמר, אפשר קען מען רעדן דא אז די כהן זאל געבן פון וואל צו קענען מאכן א קאפל, וואס דארף נאך זיין ווייניגער וואל ווי א גארטל, און ס'איז אויך פון די בגדי כהונה, און ס'איז געווען געמאכט פון וואל, דתניא מ'האט דאך געלערנט כיפה של צמר, אז דער כהן גדול האט געהאט אויף זיך א קאפ, היתה מונחת בראש כהן גדול, דער כהן גדול האט געהאט אויף זיין קאפ א קאפל, ועליה ציץ נתון, און איבער דעם קאפל איז געווען דער ציץ. לקיים מה שנאמר ושמת אותו על פתיל תכלת, דער ציץ זאל דער כהן גדול לייגן איבער א תכלת פאדעם, ענטפערט די גמרא אמר קרא, די פסוק זאגט ביי די שיירות פון ריש הגז, הוא ובניו, לערנט מען אז דער וואל פון די ריש הגז זאל מען מאכן פון א בגד פאר די כהנים, דבר השווה לאהרן ולבניו, סיי וואס דער כהן גדול האט און סיי וואס דער כהן ההדיוט האט, און די קאפל האט נאר געהאט דער וואס האט געטראגן די ציץ, וואס איז געווען דער כהן גדול. פרעגט די גמרא, אויב זאגסטו אז דאס דארף זיין א דבר השווה לאהרן ולבניו, אבנט נמי לא שווה. די גארטל פון די כהן הדיוט איז דאך נישט געווען די זעלבע ווי די גארטל פון די כהן גדול. הניחא למאן דאמר אבנטו של כהן גדול לא זהה אבנט של כהן הדיוט. דאס טאקע איז א גוטע קשיא לויט דער וואס האלט אז די גארטל פון די כהן גדול איז נישט געווען די זעלבע מין גארטל פון די כהן גדול. שפיר וועט טאקע זיין רעכט אז פון די וואל פון אשת גז זאל מען קענען מאכן א גארטל וואס דאס איז געווען אייניג ווי די כהן גדול מיט די כהן הדיוט, אלא למאן דאמר זו היא אבנטו של כהן הדיוט, אז די גארטל פון כהן גדול אין יום כיפור פון לינען איז די זעלבע מין גארטל וואס די כהן הדיוט האט געהאט א גאנץ יאר, און נאר די גארטל פון כהן גדול א גאנץ יאר איז געווען געמישט מיט וואל, מאי איכא למימר, וואס וועסטו דעמאלטס זאגן? ענטפערט די גמרא שם אבנט בעולם, כאטש אין די גארטל פון א כהן הדיוט איז טאקע נישט געווען קיין וואל, אבער דאך די נאמען גארטל גייט אן סיי ביי די כהן גדול און סיי ביי די כהן הדיוט. אויב אין די משנה שטייט לא הספיק ליתנו, אויב די ישראל האט נישט געהאט געגעבן די ראשית הגז צום כהן, נאר האט דערוואלט דערווייל ער האט עס גע paint, ער האט עס געפארבט, איז ער פטור פון צו געבן די ראשית הגז, ווייל האט ער שוין געקונה געווען מיט דעם השני, איתמר, זאגט די גמרא, מען האט געלערנט, גזז האט אפגעשוירן די וואל און מכר ראשונה, ער האט אפגעשוירן און האט פארקויפט די ערשטע, ער האט עס גלייך פארקויפט, נאך פאר עס איז געווארן פינף שעף, רב חסדא אמר חייב, ער נאך אלץ מחיוב צו געבן די רישא געז, אבער בשעת'ן שערן איז ער געווען, איז עס געווען זיינע פינף שאף. רב נתן בר אושעיא אומר פטור, אז ס'איז פטור, רב חסדא אומר חייב, דהא גזז ווייל ער האט דאך געשוירן וואל פון זיינע פינף שאף. נאר בשעת'ן שערן זענען נאך געווען שאף אלע זיינע זיינע. רב נתן בר אושעיא אומר פטור, בעידנא דקא מלא שיעורא, בעינך צאנך. בשעת ער ענדיגט שערן פינף שעף, מוז עס אלע זיין דיין שעף, וליכא, ער האט דאך שוין פארקויפט איינס. פרעגט די גמרא תנן, האט מען געלערנט, הלוקח גז צאנו של עובד כוכבים, אויב א איד קויפט אפ פון א גוי די וואל וואס ער גייט שערן פון זיינע שאף, פטור מרישית הגז, הא צאנו לגזוז, אויב דער איד האט אפגעקויפט פון גוי די שאף, פון גוי די שאף, אז זאל זיין זיינס, ביז נאך ער שערט אפ די וואל, חייב, דעמאלטס איז די איד יא חייב צו געבן די רישית הגז. פארוואס? ווייל בשעת'ן שערן האט די שאף געהערט צום איד. איז דאך שווער, אמאי, פארוואס זאל די איד זיין חייב צו געבן די רישית הגז? כל חד וחד בתר גיזא נפקא ליה מרשותיה, יעדע איינציגסטע שאף, אזוי ווי די איד שערט אפ די וואל, גייט די שאף צוריק ארויס פון אידנ'ס רשות, צוריק צום גוי. און פון דעסטוועגן לערנט מען אז די איד איז חייב אין רישית הגז, ווייל מען גייט נאכן שערן יעדע שאף באזונדער. איז דאך א קשיא אויף ר' נתן בר אושעיא, ענטפערט די גמרא, תרגמה רב חסדא אליבא דרב נתן בר אושעיא, רב חסדא האט עס פארטייטשט לויט רב נתן בר אושעיא כגון שהקנה לו כל שלושים יום, דא רעדט זיך אז די גוי די גוי איז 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 די איד מקנה געווען די שאף אויף דרייסיג טעג. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, די זוהר הקדוש גייט דא רעדן פון אזא זאך, די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט מיט די תורה, וואס טייטש מיט די תורה? אזוי ווי א מענטש בויט א בילדינג, האט ער קודם א blueprint, קוקט אריין אין blueprint זאגט ער okay דא גייט זיין די בילדינג, דא גייט זיין די yard, דא גייט זיין די entrance, דא גייט זיין פענסטערס, דא גייט זיין נאך א שטאק, פונקטליך אזוי ברייט און אזוי שטארק, די גאנצע פלאן איז אין די blueprint. סאך מאל די blueprint איז געשריבן געווארן מיט א rendition, א rendering, א שיינע picture, און אסאך מאל איז עס סתם ווערטער מיט sizes, און אסאך מאל איז עס codes, און ווענדט זיך וויאזוי דו קוקסט עס אן, אז דו קוקסט אן די blueprint אין די קאמפיוטער, גייסט אריין אין שורש פון דארט, און עס איז נאר numbers, numbers און numbers, וואס מיינען די אלע זאכן? דאס איז אלעס די blueprint וויאזוי מען גייט דא בויען א בילדינג, און יעדער איינער קען עס ליינען לויט ווי זיין אויגן קען עס ליינען. אזוי האט די אייבערשטער באשאפן די תורה סאך פאר די וועלט, און ווען די אייבערשטער האט געוואלט באשאפן די וועלט, האבן די מלאכים אנגעהויבן צו שרייען, רבונו של עולם, פארוואס באשאפסטו די human? ער גייט דאך מאכן אזויפיל צרות, ער גייט דאך אזויפיל צאמזינדיגן. איז די תורה געקומען און די תורה געזאגט, באשעפער, דו האסט אומזינסט געשריבן די ווערטער השם קל רחום וחנון ארך אפיים ורב חסד? פארוואס דארפסטו האבן ארך אפיים? אה, ווייל מען גייט דיך אויפרעגן, מען גייט דיך נישט פאלגן, און דו גייסט זיין א ארך אפיים, און זיי גייען תשובה טון, דאס איז די גאנצע game. די גאנצע game ארבעט אזוי אז מען גייט פאלן, מען גייט תשובה טון, און אוודאי דאס איז באשאפן די מענטשן. קומט אויס אז די תורה האט געמאכט דאס אז אז דער אייבערשטער זאל אונז ווייטער באשאפן, און ער האט געזאגט כי ימינך לקבל שבים, ווייל דיין רעכטע האנט גייט זיך נאר אויסצושטרעקן צו מקבל זיין די וואס טוען תשובה. און אזוי האט דער אייבערשטער באשאפן די וועלט, און אלעס איז געווען גרייט פארן מענטש, מען האט קודם באשאפן זונטאג, מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, פרייטאג האט מען באשאפן דעם מענטש, און אזוי ווי עס איז באשאפן דעם מענטש, יום השישי ויכולו השמים והארץ וכל צבאם ויכל אלקים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישבות ביום השביעי. אלעס האט זיך געענדיגט דעמאלטס. but גייט אונז דער זוהר פארציילן דא א סוד, דער אייבערשטער האט אויך באשאפן דעמאלטס נאך איין זאך, די רוחות, די מזיקים, די שרעקעדיגע חברה, זענען באשאפן געווארן ממש פארן זמן, און אזוי ווי עס איז געקומען דער זמן, וישבות השם האט דער אייבערשטער גערוהט, און דער אייבערשטער האט נישט באשאפן זייערע גופים. שטעל דיך פאר ווען די אלע מזיקים האבן גופים אויכעט, און ווי די איז דא טויזענטער scary ghosts דרייען זיך ארום, און ווי די וואקסט זעסטו מזיקים און אלע מיני שדים און רוחות. דער אייבערשטער האט באשאפן דווקא ווייל ער האט געוואלט אז זיי זאלן נישט האבן קיין גופים און קיין לבושים, זאל עס נאר זיין אין א spiritual level אז מען זאל זיי נישט זען, און זיי זיי עקזיסטן ווייטער, אבער ס'איז נישט געווארן געענדיגט ווייל די אייבערשטער האט געוואלט עס ענדיגן מיט דורך דעם וואס מען מאכט שבת, קומט שבת, די תוספות המדרש, שבת קומט און עס איז געווארן דעמאלטס א שלימות, שבת שלום און מבורך, ער האט געמאכט א, ער האט משלים געווען אזוי, און וויאזוי איז עס געשען? גייט ער פארציילן דורך דעם וואס די לוויים, די לוויים, ס'דא אזוי, ס'דא כהן, לוי ישראל, דער אייבערשטער האט באשאפן אז די אידישע קינדער, עם ישראל, איז באשאפן צווישן דריי כוחות, צוויי, דריי גרופעס, כהן, לוי, ישראל. כהן איז חסד, דאס איז איש חסידיך, דאס איז כהניך, דאס איז חסדים. לוי איז גבורות, די גבורה שבקדושה איז לוי, אזוי ווי מ'האט שוין אפאר מאל געלערנט, און ישראל איז תפארת, תפארת ישראל. יעצט גייט פארציילן די זוהר הקדוש פארוואס עפעס דער לוי, ביי די לוי שטייט די ווארט היא, וואס מיינט דאס היא? צו מיר זעהן אינעווייניג. זאגט די זוהר הקדוש, ועבד הלוי היא את עבודת אוהל מועד. פרעגט ער א מורא'דיגע קשיא, ס'וואלט דאך געקענט שטיין אן די ווארט היא, ועבד הלוי, דער לוי האט געטוהן את עבודת אוהל מועד, די עבודת אוהל מועד, ווי קומט אריין די ווארט היא? עפעס וויל ער מיר דא זאגן מיט דעם היא. רב אבא פתח, רב אבא האט אנגעהויבן דעם פסוק וואס ס'שטייט, היושב על חוג הארץ וגומר, תא חזי קום און זע, כד בעא קודשא בריך הוא למיברא עלמא ווען דער אייבערשטער האט געוואלט באשאפן די וועלט, סליק ברעותא קמיה, איז ער ארויפגעגאנגען מיט זיין רצון, וברא ליה באורייתא, און ער האט באשאפן אין די תורה, ער האט אריינגעקוקט אין די תורה, נאך א גירסא דא, כד סליק ברעותא, ווען ס'איז ארויפגעגאנגען זיין רצון קמיה קודשא בריך הוא למיברא עלמא צו באשאפן די וועלט, אסתכל באורייתא האט ער אריינגעקוקט אין די תורה, וברא ליה, דאס איז געווען זיין blueprint, ער האט אריינגעקוקט אינעווייניג צו זען אז ער גייט משלב זיין דא אורייתא וישראל חד הוא ובה אשתכלל, און אין איר האט ער עס אויסגעפארעמט, ער האט געזען די blueprint, הדא דכתיב בהכינוי שמים, ווען די תורה זאגט ווען איך האב אנגעגרייט, ווען דער אייבערשטער האט אנגעגרייט די. די הימל, שם אני בין איך שוין דארט געווען, די תורה זאגט איך בין שוין, I was there already, איך בין דארט געווען, וכתיב עס שטייט, ואהיה אצלו אמון, איך וועל זיין ביי אים אן אמון, והוא אקמי און דאס האט מען שוין פעסטגעשטעלט, אל תקרא אמון, אלא אומן, אומן ראש השנה, אומן, אומן, נישט די אומן מיינט מען, אלא אומן מיינט זיך אימם, א tool, אז די תורה איז כביכול געווען א tool פאר די אייבערשטער צו ברענגען צו די בריאת העולם. כד אתא למברא אדם ווען די אייבערשטער האט באשאפן דעם אדם, והא אתמר דאס האט מען שוין געזאגט אז די מלאכים האבן געזאגט, hey, וואס ווילסטו באשאפן דא humans, זיי גייען דאך זינדיגן. אמרה תורה האט זיך די תורה אנגערופן, וכי למגנא אתקרית ארך אפים ורב חסד? האסטו דען דאס אומזיסט זיך אנגערופן אז דו ביסט אן ארך אפים און א רב חסד? זיי גייען דיך דאך תשובה טון, דו גייסט מאריך אף זיין, דו גייסט פארלענגערן די צארן, אזוי גייסטו נישט גלייך צוריק געבן די שטראף, און גייסט אויסווארטן, און meanwhile גייען זיי תשובה טון, און עס גייט זיין א הערליכע beautiful וועלט. beautiful, אלעס גייט זיין beautiful, פלעגט מיך אויסזאגן. beautiful, דער רבונו של עולם איז beautiful. תא חזי, קום און זע. לא אתקיים עלמא ולא אשתלים, די וועלט האט זיך נישט פעסטגעשטעלט און משלים געווען עד ההיא שעתא, ביז יענע צייט, דנפק אדם משלימא דכולא, ווען אדם איז ארויסגעקומען מיט די שלימות דעמאלטס ביום השישי, ואתקדש יומא, וואס איז געשען ביום השישי, ויכולו שמים וארץ, וישבת ביום השביעי, די שבת איז פארהייליגט געווארן, און דעמאלטס ואתתקן כורסיא קדישא למלכא, דעמאלטס איז געווארן בארעכטיגט דארטן די הייליגע כסא, די כסא כבוד פונעם אייבערשטן, כדין אשתלימי עילאה ותתאה, דעמאלטס איז געווארן אלעס מושלם, אלעס איז געווארן completed, אויבן און אונטן, אין די העכערע און spiritual וועלטן, און אין די אונטערשטע גשמיות'דיגע וועלטן, ואשתכחו חדוון בכולהו עלמין, און עס האט זיך געפונען דעמאלטס א חדוה, א פרייד, אין אלע וועלטן. בההיא שעתא, אין יענע צייט אין שבת קודש, דבעי יומא לאתקדשא, וואס דער אייבערשטער האט געוואלט דעמאלטס פארהייליגן אויף דעם שבת קודש, דעמאלטס זענען ארויסגעגאנגען הוה נפקי ריחין דשדין לאתברי גופא דלהון, די רוחן זענען ארויסגעקומען אלע רוחות פון די שדים און זיי האבן געווארט צו ווערן באשאפן זייערע גופן, אבער ואתקדש יום ואתקדש יומא, די שבת איז געקומען ולא אתברו און זענען נישט באשאפן געווארן, אשתאר עלמא האט עס אויסגעקוקט כאילו עפעס פעלט פון די וועלט, כמה דאתפגם, כאילו ס'פעלט עפעס פון די וועלט, ואתחסר, און ס'פעלט פון די גבורות, פון די צייט פון די גבורות, פון די פסולת, ווייל ס'פעלט פאר די גופן פון זיי. אבער כיוון דאתקדשו ישראל, אזוי ווי די אידן זענען געהייליגט געווארן ואשתלימו בדרגיהון, און זיי זענען געווארן מושלם מיט זייערע דרגות דורות שפעטער, וואס מ'האט זיי געמאכט אין דרגות פון כהנים, לוויים און ישראלים. ואשתכחו איז אויסגעקומען דעמאלטס אז לויי איז געווען בסטר שמאלא, די לוי איז געווען אויף די לינקע זייט אויף גבורה. כדין דעמאלטס אשתלים ההוא פגימא דעלמא דמסטר שמאלא, דאס וואס האט אויסגעקוקט ווי ס'איז דא א פגם אין די צד השמאל ווייל די שדים זענען נישט באשאפן געווארן, איז געקומען יעצט די צד קדושה די צד השמאל די לוויים, והדא בעאן לאסתלקא לוואי, און וועגן דעם האט מען געוואלט קומען רייניגען דא די לוי, און כדין כולא אתכלל בימינא, און במילא וועגן דעם וויבאלד די לוויים זענען געקומען משמש זיין די עבודה די כהנים וואס זענען בימין חסד בימינא, האבן זיי מתקן געווען דאס וואס האט אויסגעקוקט ווי ס'פעלט עמיצן די גבורה אויף די לינקע זייט, ועלמא לא אתפגם, און די וועלט האט גארנישט געפעלט יעצט, ווייל דורך דעם זענען זיי ממתיק געווען אלע דינים וואס זיי האבן געמאכט פון גבורה האבן זיי געברענגט אריין די ימין און די חסד, און בגין כך כתיב ועבד הלוי אז דער לוי האט געטון וואס? הוא הוא אשלים לסטר שמאלא, ער האט משלים געווען די לינקע זייט די צד גבורה, הוא אשלים לפגימא דעלמא, ער האט משלים געווען אויף די פגם פון די וועלט וואס איז געשען יענעם ערשטן שבת דארטן, ואפילו ההיא סטרא דצפון, אפילו די זייט פון צפון וואס הייסט די לינקע זייט, וואס איז באהאלטן דארטן געווען א מקום פאר די חיצונים, חסר בעלמא, די אשתו אחוז ווייל מען האט אויסגעקוקט ווי ס'בלייבט ליידיג אויף די וועלט, כד ברא קודשא בריך הוא עלמא ווען די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, לווי די לוי בארונא אשלים לכולא, האט עס מיטן ארון, ארון האט עס אלעס משלים געווען, וואס הייסט מיטן ארון, מאי בארונא, בההוא מטולא דהוה נטלי במשכנא, מיט די משא, מיט די זאכן וואס זיי האבן געטראגן דארט אין די משכן, אין די ארון, מיט דעם האבן זיי משלים געווען אלעס. אשתלים כל ההוא פגימא על ידיה. איז געווארן מושלם אלע די פגם פון דורך זייער האנט, הוא לעילא לשמאלא, סיי אויבן און אויף די לינקע זייט, הוא אתכליל בימינא, האט ער אויכעט נכלל געווען אויף די רעכטע זייט. דורך דעם זיי האבן געטראגן די ארון, האבן זיי געברענגט, האבן זיי געמאכט א שימוש דארטן, אז די לינקס מיט די רעכטע זענען געווארן מושלם. צי, נאך א פשט איז דא, דא עתיקא, דער בין, דער עס איז בינה, בינה איז אז ס'גייט ביי די sources גייט מען, קען מען נאך, any זאך וואס קומט ארויס דינים, אויב גייסטו צו די sources, קענסטו עס נאך ממתיק זיין. דו גייסט צו די source, וועגן דעם איז דא א זאך אין therapy, א מענטש גייט דורך געפערליכע traumas, וואס טוט מען? מען גייט און מען רעדט צו אים וועגן א youth, ווי האט זיך עס אנגעהויבן? פארוואס גייט מען אהין דארטן? because די מאמענט דו גייסט אהין דארטן ווערט עס מאכט קען מען עס זיס מאכן. אה די מענטש גייט אה so ס'איז דאס געשען דעמאלטס און וועגן דעם בין איך אזוי אה wow יעצט דארף שוין נישט געשען יעצט אז שפעטער זאל עס אייביג אויספאלן און ווערן אייביג גע trigger ט ביי אזא זאך, ווייל פארוואס ווערט ער גע trigger ט? ווייל ער ווייסט נישט וואס גייט פאר. פארוואס פארוואס? איך ווייס נישט ווען איך שמעק דאס, ווען איינער זאגט דאס ווער איך אויפגערעגט, וואס גייט פאר? ווען א therapist גייט און זאגט, לאמיר אריינגיין אין די אין די אין די root cause, לאמיר גיין בשורש, ווען מען גייט צו די שורש, דארטן ווערט עס נמתק, קען מען עס זיס מאכן, מען רירליפט עס, מען גייט, שעפעלע ביסט שוין א גרויסער מענטש יעצט, יעצט דארפסטו שוין נישט מורא האבן, קיינער גייט דיך שוין נישט גיין טשעפענען, קיינער גייט דיך נישט טון דאס און יענץ, יעצט קענסטו שוין אליינס choose ן וויאזוי דו גייסט react ן ביי אזא זאך, און דורך דעם ווערט נמתק די דינים ביים שורש. so דאס, אדער נאך א פשט, נאך א גרסה איז תא חזי, מען זאגט תא חזי נישט סי, okay. דא עתיקא, זאגט ער אזוי. ווייל ס'איז דא א אינטערעסאנטע זאך דא, פארוואס הוא? ס'איז דא הוא, וואס איז די חילוק צווישן אתה און הוא? ביי די אייבערשטער קען מען זאגן אתה הוא ה' אלקינו, דו ביסט ער, דער אייבערשטער. ווייל ווען מען זאגט ער, מיינט מען צו זאגן ער, ער איז נישט דא. ווען איך זאג פאר דיר, ווען איך זאג איינעם צו נוח זאג איך דו. ווען איך זאג איינעם פון ערגעץ אנדערש זאג איך ער. so פאר א מענטש ווען ער איז front פון מיך זאג איך אים דו. ווען א מענטש וואס איז פון א ווייטנס אוועק זאג איך ער. אבער דער אייבערשטער איז די איינציגסטע וואס איך קען זאגן ביידע דו און ער. פארוואס? ווייל דער אייבערשטער איז דא בהתגלות געפינט ער זיך אין די גאנצע וועלט, מלא כל הארץ כבודו. אבער מיט א הסתרה זאגט מען ווי איך זע נישט דעם אייבערשטן, איה אלקיך ווי איז דער אייבערשטער? ווי איז ער? וואס הייסט ווי? ער איז אין front פון דיך, אבער איך קען אים נישט זען, so בהסתרה איז עס הוא, איז עס דארטן ער. so עס מיינט זאגן בצד הימין איז דא התגלות, מיט א חסד, דאס מיינט התגלות. און מצד שמאל איז עס נסתר. און דאס איז אין די עולם הבינה, די עולם הבריאה, דארטן איז עס באהאלטענערהייט, און במילא הוא, זאגט ער, הוא לעילא לשמאלא, הוא אתכליל בימינא, זאגט ער, דא דא עתיקא, דא רעדט מען געווען פון דעם בינה, וואס זאגט ער אזוי, ואלמלא דינא לא אשתכח בעלמא, די גמרא זאגט אז אין משניות, אין מסכת אבות זאגט עס מיין איך, אז מען דארף האבן justice, אז די וועלט וואלט נישט געווען איש את רעהו חיים בלעו, אויב עס וואלט נישט געווען קיין דינים, עס מוז זיין laws, עס וואלט נישט געווען קיין laws און regulations וואלטן מענטשן זיך געהארגעט רעכטס און לינקס, so דינים קומען אראפ צו protect ן דיך, גבורה איז נאר דא דיר צו protect ן, גבורה איז נישט דא דיך צו טשעפענען און punish ן, גבורה איז דא דיך צו protect ן, so אלמלא דינא לא אשתכח בעלמא, אויב וואלט נישט געווען קיין דינים אויף די וועלט, לא הוו ידעי בני אנשא מהימנותא עילאה, וואלטן מענטשן נישט געוואוסט די גרויסע אמונה אויף די וועלט, עס וואלט נישט געווען קיין נסיונות, עס וואלט נישט געווען קיין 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 fear, עס וואלט נישט געווען קיין ולא אשתדלן בני אנשא באורייתא, מענטשן וואלטן נישט געטון אין די תורה אזוי שטארק, ווייל וואלט נישט מורא געהאט, עס וואלט נישט געווען קיין שטראפן, עס וואלט נישט געווען קיין זאכן. ולא אתקיימו פקודי דאורייתא, וואלט נישט געטון די מצוות פון די תורה. בכונה שלימות העבודה, און די גאנצע עבודה, דאשתכח בעלמא לגבי מלכא קדישא, וואס געפינט זיך אויף די וועלט פאר דעם פאר דעם הייליגן מלך. מאן עבד לה? ווער וואלט עס געטון? הוי אומר דא לויה. אז דער לוי האט צוגעברענגט די גבורה זאל קומען, און די גבורה איז דא דיך צו protect ן, און במילא מאכט ער אז מ'זאל טון מצוות און מעשים טובים, מילא איז ער משלים די וועלט, רעדט מען פון הוא, רעדט מען ווייטער דא דער לוי, דער גבורה, קומט דא צו protect ן און צו משלים זיין די וועלט אז ס'זאל בלייבן שטיין. ותו ועבד הלוי הוא, כמה דאת אמר, ווי ס'שטייט, כי השם הוא האלוקים אין עוד מלבדו, אין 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 עוד אין עוד מלבדו, כי השם ווייל דער אייבערשטער הוא אלוקים, ער איז דער גאט, וואס טייטש השם איז רחמים וחסדים, י' ק' ו' ק', אלוקים איז דינים, זאג איך, דער זעלבער אייבערשטער וואס איז דער רחמים וחסדים, ער איז דער זעלבער אייבערשטער וואס ברענגט אלע nature, but you gotta face reality, דאס איז די טבע, אז דאס טבע איז אויך אלוקים, reality איז אויך אלוקים, אלעס איז אלוקים, דער אייבערשטער איז אויך. ווען איך זאג אבער ניין, איך דארף אבער science, science איז אויך אלקים. אלעס וואס דו זעסט, אלעס וואס געשענט, אלעס אלקים איז גמטריא טבע. הוא אשלים שלימות למהווה כל אחד, ער איז משלים איז אלעס, דער הוא איז משלים אז אלעס איז איינס, אז דער השם אלקים איז אלעס איינס. הוא פשיטא לקבלה לכנסת ישראל, ער איז דער וואס שטעקט אויס די האנט פאר אפילו פאר א פושע, נותן יד לפושעים, ימינך לקבל שבים, דיין רעכטע זייט און חסד, שטעקסט ארויס דיין הענט אפילו איינער וואס האט געזינדיגט, זאגסטו אים דו האסט א chance, דו קענסט צוריק קומען. אפילו דו ביסט פארזינדיגט דו פילסט דו ביסט ממש די שמוציגסטע אויף די וועלט, זאגט דער אייבערשטער, איך שטעק ארויס א הענט פאר דיך, כביכול. וואס הייסט א הענט? דער אייבערשטער קען ארויסשטעקן א הענט? נאר וויאזוי מיינט ארויסשטעקן א הענט? איינער אפילו ווען ער איז שמוציג און דאס, זאגט מען פאר אזא איינעם, אה, excuse me, שלעפ דיך אינגאנצן ארויס, איך גיי דיך touch ן, איך touch דיך נישט. דער אייבערשטער כביכול זאגט, איך שטעק ארויס מיין הענט מיט דיין שמוציגקייט און איך שלעפ דיך ארויס, לקבל שבים, דו ווילסט אהיים קומען? איך נעם דיך אהיים. ווילסט צוריק קומען? איך שטעק ארויס דיין הענט, מיין האלז, מיין האנט איז גרייט דיך ארויסצונעמען, נישט נאר ארויסצושלעפן, נישט נאר לקבלה לכנסת ישראל, נאר איך גיי דיך hug ן אויכעט. כמו דאת אמר אזוי ווי ס'שטייט אין שיר השירים, שמאלו תחת לראשי. אזוי ווי א חתן און א כלה וואס זיי האבן זיך אזוי שטארק ליב און זיי ווארטן זיך שוין אזוי לאנג צו קענען finally זיך צו unite ן און ווערן איינס, כאטש זיי זענען געווען א האלבע נשמה פארלוירן אזוי לאנג, די חתן ווארט שוין ווען גייט שוין מיין שידוך קומען, און די כלה ווארט שוין ווען שידוך, און די מאמענט זיי קומען זיך צוזאם, געשען די מאמענט פון א יחוד פון א חתן און א כלה, איז א מורא'דיגע סימן, אזוי אויך כביכול דער אייבערשטער ווארט פון יעדע מענטש ער זאל ארויסקריכן און ארויסקומען פון זיין בלאטע, ווייל דער אייבערשטער וויל שוין צוקומען צו די ultimate hug, וואס איז די hug? שמאלו, זיין לינקע האנט, תחת לראשו, דאס מיינט זאגן זיין גבורה קומט אים אונטערהאלטן אונטער זיין קאפ, די גבורה איז דיך נישט דא צו punch ן אין פנים, די גבורה איז דא דיך צו אונטערהאלטן דיין קאפ אז זאלסט נישט פאלן, פאל נישט אוועק ווייל איך וויל דיר, לויף נישט אוועק, so האלט אים אזוי אונטער, נישט אנצוכאפן, לויף נישט אוועק פון מיר, לויף נאר צו מיר, קום נענטער צו מיר. קום נענטער צו מיר, ס'איז אפען מיין טיר, דו ווייסט ווי מיין הארץ אוי עס בענקט, שוין טויזנטער יאר וואס נאך מיר בענקט זיך גאר, אחותי רעיתי, מיין אייביגע פאר, שמאלו תחת ראשו בגינה לחברא זוויגא כחדא, א כדי ס'זאל מחבר זיין דעם זיווג ווי איינס, מאן אתער רחימותא, ווער וועקט אויף דאס? די שמאלו. די לינקע האלט אים צוריק, because ווען ער זאגט די לינקע זאגט נא נא, be very די ליבעראל וועג פון don't tell him what to do, let him be, let him be, דער טראסקעט נעבעך, כאפ אים אן, האלט אים אונטער ער זאל נישט פאלן ווייטער, אבער מיט love. שמאלו תחת ראשו, אבער וימינו תחבקני, מיט די רעכטע האנט hug אים ווייטער. so הוה, ווער, ווער איז דאס מאן אתער רחימותא, הוה אומר, הוא, הוא אלקינו, הוא אבינו, הוא מלכנו, מושיענו, והוא יושיענו, יגאלנו, אוי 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 אוי, שיינע נחמה, אוי הי געוואלדי אתכם, אחרית כראשית להיות לכם, לאלוקים. סי. נאך א זאך גייט ער זאגן דא. כמו דאת אמר, אזוי ווי דו האסט געזאגט, אזוי ווי דו האסט פריער געזאגט, צי הוא דא עתיקא כמו דאת אמר כי ה' אלקים הוא עשני, אין תהלים שטייט ער האט אונז געמאכט. ולא אנחנו, איז ולא אנחנו קען מען ליינען מיט א אלף, מען קען עס ליינען מיט א ו'. ולא אנחנו, נישט אונז האבן מיר זיך געמאכט, ער האט אונז געמאכט. און נאכדעם מיט א ו' ליינט מען ולא אנחנו עמו, און צו אים זעמער אונז זיין פאלק. בגין כך הוא לתתא, ער איז דא אונטן, הוא לעילא, ער איז דער אויבן, הוא אתגליא, ער איז דער וואס איז אנטפלעקט, הוא סתים, ער איז דער וואס איז באהאלטן, הוא אלקים, ער איז דער גאט. רבי יצחק אמר, זמין קודשא בריך הוא לאנהרא לסיהרא כנהורא דשמשא. דער אייבערשטער גייט אונז נאך ווייזן נאך נאך, ס'ווארט אונז נאך אפ אסאך ליכטיגקייטן, אונז מיינען מיר אז מ'איז שוין דורכגעגאנגען די גאנצע חומש און ס'האט זיך געענדיגט די story. ס'האט זיך געענדיגט, מ'איז אריין אין ארץ ישראל, געזינדיגט, מ'איז ארויס אין גלות, מיט דעם האט זיך עס געענדיגט, עה. ס'קומט נאך די ultimate light קומט נאך ahead of us. ס'איז דא א ליכטיגקייט וואס די אייבערשטער האט באהאלטן נאך אנהייב פון בריאת עולם, וואס הייסט די אור הגנוז. און at the end of the days גייט דער אייבערשטער אונז ארויס שיינען אזא ליכטיגקייט. אזוי ווי דו פארשטייסט אז די לבנה איז nothing צו וואס די זון קומט צו, די זון איז אזויפיל שטערקער ווי די לבנה, זאגט דער אייבערשטער, דו מיינסט דאס איז ליכטיג? איך דיר ווייזן וואס ליכטיג איז. די לבנה, די ליכטיגקייט וואס הייסט לבנה, וואס אונז זעען מיר היינט לבנה, גייט זיין אזוי שטארק ווי די זון, און די זון גייט זיין נאך שבעתיים כאור החמה ווי עס שטייט, נאך סאך שטערקער. והיה אור הלבנה כאור החמה וגומר, וכתיב וואס שטייט לא יבוא עוד שמשך וירחך לא יאסף, וכתיב וואס שטייט לא יהיה לך עוד השמש, ס'גייט קומען new lights אור חדש על ציון תאיר, א נייע ליכטיגקייט וואס אונז האבן נאך קיינמאל נישט געווען exposed צו, גייט מען קענען זען. ניין ליכטיגקייט מיינט נישט נאר דווקא ליכטיגקייט, יו מ'דארף האבן sunglasses יעצט. ליכטיגקייט מיינט צו זאגן וויאזוי, wow האסט מיך באלאכטן מיינע אויגן. ווען א מענטש ווערט אויפגעקלערט, א מענטש האט קיינמאל נישט געוואוסט, נעבעך אייביג געמיינט אזוי און אזוי. איך האב געטראפן א מענטש וואס האט מיך געזאגט ער גייט דורך געפערליכע שווערע צייטן, און נעבעך איין קינד נאכן צווייטן גליטשן זיך אויף אלע אופנים, ער איז צובראכן א גאנצן טאג ממש ער קען עס נישט אויסהאלטן, און איך האב אים געזאגט אז דיין צובראכנקייט מאכט זיי פאלן נאך מער, because they need you as an anchor, זיי מוזן האבן א וואס זיך, דו מוזט זיין דער וואס זאל זיי reach ן out צו זיי און אים געבן די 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 ליבשאפט און געבן די די light, די ליכטיגקייט, ווען דו געבסט זיי די ליכטיגקייט גייען זיי זאגן אה wow, אפילו איך אפילו איך פאל אראפ נאר מיין מיין טאטע אבער האט מיך אריין געגעבן אזויפיל ליבשאפט, wow, און ער זעט דיך צובראכן ווילן זיי אוועקשטיין פון דיך, אז זיי זעען דיך שטארק און דו ביסט דער anchor, און זיי וועלן, זיי וועלן דיך אנכאפן אין דיך, ווען זיי פילן זיי פאלן, וועלן זיי זיך אנכאפן אין דיך, אזוי ווי ביי די ציצית, האבן מיר גערעדט פאריגע וואך אין פרשת שלח, פארוואס לייגט מען ציצית ביי די corners? אז טאמער מען פאלט אמאל חלילה וחס, זאל מען זיך האבן וואס אנצוכאפן, זיך אנכאפן, מען פאלט נישט ווייטער. so דאס איז, אונז דארף מען זיין, די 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 טאטע אין שטוב דארף זיין דער וואס קען זאגן פאר די ווייב, איך בין דא פאר דיך אייביג, און און דו קענסט אייביג זיך פארלאזן, און always feel comfortable, און מיט מיך זיך אויסרעדן, מיט מיך רעדן, נישט אז איך קום דיך אייביג פאר solutions, איך בין דא דיך אויסצוהערן. און במילא, ווען ער האט מיך, ווען ער האט עס געהערט זאגט ער מיך, wow! האסט מיך געגעבן א נייע פערספעקטיוו וואס איך האב קיינמאל נישט געטראכט פון. האסט מיך enlightened מיין אויגן. so די ליכטיגקייט מיינט צו זאגן אסאך מאל, wow! האסט מיר געגעבן א נייע, א נייע headlight, א נייע flashlight, איך האב נישט געוואוסט איך האב עס אפילו דא. האסט מיר עס גע switch ט on. דאס גייט דער אייבערשטער טון מיט אונז לעתיד לבוא, עס גייט זיך עפענען אזא מין ליכטיגקייט וואס אלע מענטשן וועלן איינזען, מען וועט זען דאס, אפילו די גוים וועלן האבן די ליכטיגקייט זיי זאלן זען, wow, די עמי הנבחר, די אידישקייט, דער איד, דער גאט פון אלקי אברהם יצחק ויעקב איז גערעכט, דאס איז די ריכטיגע, מען וועט עס זען מיט א קלארקייט, היינט זעט מען נעבעך נישט קיין קלארקייט, מען איז אזוי צומישט, ווייל עס איז פינסטער, עס איז נאך, אבער שבענו בבוקר חסדך, ונרננה ונשמחה בכל ימינו, אונז וועמיר עס זען, אונז וועמיר האבן אזא מין שמחה, די גאנצע וועלט וועט ווערן אנגעפילט מיט פרייד. מ'ווארט אויף די מינוט. that one song וואס די גאנצע וועלט וועט מיטזינגען. that light וואס די גאנצע וועלט וועט קענען זען די שיין. דאס האלט מען דא. so דאס וואס מ'האט גערעדט פריער אז די קליפות און די מזיקים ווערן ווערן באשאפן באשאפן געווארן פאר פאר ממש פאר די די שבת קומט אריין, און זיי זענען אייביג active דעמאלטס פארדעם. כ'מיין וועגן דעם איז דא אסאך מאל אין שטיבער רעגט מען זיך אויף און מ'שרייט און פאר שבת, וואס איז געשען? עס קומט די זמן האט יעדער איינער געגרייט דעם שבת, נישט קיין חילוק וואס איז געטון, יעדער איז, יעדער קומט אן at the end, אבער מ'שרייט און מ'איז אויפגערעגט, נישט נישט ביי אונז, נישט ביי ענק, but ס'איז דא אמאל אזעלכע שטיבער אויכעט. איז כ'האב מיר דערמאנט, כ'האב אמאל געהערט פון מיין טאטן האט מיר פארציילט, אונז זעמיר געווען אין פראג, אונז זעמיר געווען שבת אין פראג, אונז זעמיר געווען אין די אלטניי שול, און ער האט געזאגט מזמור, דער רב האט מיר אנגעזאגט מזמור שיר ליום השבת, מען האט געענדיגט מזמור שיר ליום השבת האט ער געהאלטן א דרשה, און מען האט געענדיגט די דרשה, מען האט געזאגט קדיש דרבנן, האט מען אנגעהויבן צו נאכאמאל מזמור שיר ליום השבת, האט מיין טאטע געזאגט אז די מנהג גייט שוין אן דארטן יארן לאנג אין פראג, ס'איז נישט א נייע מנהג יעצט וואס מ'האט געמאכט, אונז האבן טאקע געפרעגט דארטן, האבן זיי געזאגט יא, אז ס'איז דא במקובל א מעשה, אזוי, apparently איז די story אזוי, אז יעדער ווייסט דאך אז די מהר"ל, ווען דו טראכסט מהר"ל וואס נאך טראכסטו וועגן אים? די גולם. גלייך טראכט מען וועגן דעם גולם. so according צו די מעשה גייט עס אזוי. די מעשה גייט אז די ווען די מהר"ל האט געמאכט די גולם האט ער עס געמאכט כדי צו מציל זיין פון די אלע פון די אלע שונאי ישראלים וואס האבן געוואלט מאכן, נישט געוואלט, האבן געמאכט בלוט בלבולים אלע אופנים. אין היינטיגע צייטן איז דא eyes מיט cameras, קענסט נאכגיין די cameras און זען, דעמאלטס איז נישט געווען די זאך, so איין מענטש האט געקענט אויפמאכן וואס ער האט געוואלט, אויפמאכן א ליגנט און נאכדעם אריינלייגן אין צרות און מ'קען דיך אוועקהרג'נען אדער לייגן אין תפיסה. האט האט לויט די וואס די מעשה גייט האט דער מנהל באשאפן דעם גולם ער זאל זיין די eye, ער האט זיך געמאכט נישט זעענדיג, וויבאלד ער איז געווארן באשאפן מיט שמות straight so איז ער געווען אין א way more spiritual אין א אין א אופן מיט זיין אז ס'איז געארבעט מיט השם, אבער ער איז געווען busy פון פון זונטאג ביז פרייטאג, און פרייטאג פלעגט מען אים אוועק לייגן אין בוידעם, שבת האט מען אים נישט געמאכט ארבעטן, און אזוי איז געווען אזוי, ס'איז געווען אזוי אונטער זיין צונג האט ער געהאט א שם, און officially דאס איז געווען די וועג וויאזוי ער האט operated. איז געקומען איין פרייטאג, איין פרייטאג צונאכטס, מ'האט שוין געהאלטן אינמיטן מזמור שיר ליום השבת, מ'ענדיגט צו מזמור שיר ליום השבת, קומט אריין צו לויפן מיט א בהלה, וויבאלד ס'איז געווען פאר פסח און מ'איז געווען פארנומען א גאנצן צייט, און מ'האט פארגעסן ארויסצונעמען דעם שם פון מהר"ל, און דער זעט אויס אז דער דער גולם האט אנגעהויבן צו זען קליפ די אלע שדים און רוחות, ווייל ער האט יא געקענט זען דאס, האט אנגעהויבן צו מאכן חרבנות און fight ן מיט מיט אלע שדים מיט אלע רוחות, האב איך שנעל גערופן א הצלה call אז מהר"ל זאל קומען ראטעווען די זאך, איז דער מהר"ל גערופן דעם דעם גולם האט אים אראפגעלייגט אין דעם אין דעם אין דעם בוידעם ארויסגענומען די די וויאזוי הייסט עס נאר די שם, און איז אראפגעקומען אונטן, און ער האט געזאגט אז מען זאל נאכאמאל זאגן מזמור שיר ליום השבת, די פריערדיגע איז נישט געווען די קבלת שבת, און מען זאל זאגן יעצט, אבער מען קען דאס נישט טון סתם אזוי, ממילא איז געווארן די תקנה פון דעמאלטס אן אז מען זאגט צוויי מאל מזמור שיר ליום השבת. כך שמעתי, דעמאלטס ווען איך בין דארט געווען, און איך זאג עס נאר איבער. now זייער אסאך מענטשן גייען debate ן, come on, דו גלייבסט דעם מעשה איז אמת? איך האב אמאל גערעדט מיט איינער פון די גרעסטע מהר"ל דענקערס, לערנערס, וואס לערנט, ער הייסט הרב הארטמאן מיין איך, ער האט געדרוקט אסאך פון ספרים פון מהר"ל, און ער זאגט, איך האב אים געפרעגט, זאג מיר די מהר"ל איז א אמת'ע מעשה? זאגט ער, אז דו לערנסט די מהר"ל ספרים, איז דאס פון די קלענסטע זאכן וואס דו קענסט גלייבן אין די מהר"ל, דאס מיינט זאגן, דאס איז די קלענסטע זאך וואס ער וואלט געקענט טון, ער, די מהר"ל, דאס, that's it, דו ווילסט אים אראפלייגן אלס נאר אזא גולם באשאפער? ער איז געווען נאך סאך סאך גרעסער ווי דעם. די מהר"ל, א גולם? זיכער האט ער וואלט ער געקענט דאס באשאפן אויך, but that's not, don't don't, אזוי ווי מ'זאגט רבי שייעלע מיט די מייז, רבי שייעלע קערעסטירער איז געווען א מייז רבי? מיט דעם גייסטו אים down down downgrade ן צו א צו א מייז רבי אדער צו א קעכער? ער איז געווארן די די גרעסטע די caterer געווארן? דו נעמסט א גרויסע צדיק א אור גדול און דו לייגסט אים אריין א פיצי flashlight, א גולם באשאפער? יא, דאס איז איינע פון די זאכן וואס ער האט געטון אויכעט, קען זיין זייער זייער שטארק. נאר די מענטשן וואס זאגן ס'איז נישט דא קיין בוידעם דארטן, ס'איז נישט אמת, ס'איז יא דא א בוידעם, ס'איז דא א specially א ריזיגע בוידעם דארטן, אזוי ווייט אז א האלב א הייליג איך האב געפרעגט אמאל דארטן די חברה מאן, פרעג איך זיי, זאג מיר, איינער גייט אמאל ארויף אויפן בוידעם? זאגט זי sure, מ'גייט ארויף פאר maintenance, די air condition, אלעס איז אויפן בוידעם. און איך האב חוזק, די גאנצע מעשה איז over. האב איך געמאכט אביסל מער research דארטן. נישט קיין גולם, נישטא קיין גארנישט דארטן, געווען אין בוידעם דארטן, עס איז דא air condition, עס איז דא electricity, מ'רוקט דארטן, נישט קיין שום גולם. זאג איך וואס גייט דא פאר? די תירוץ איז אזוי, ווער ס'האט אמאל געזען די אלטניי שול, וועסטו זען די שפיץ איז א Gothic, די מ'האט עס געבויט אין א אופן אז די די בוידעם איז בערך אזוי גרויס ווי די גאנצע בילדינג כמעט. ס'איז א שפיציגע הויכע שמאלע ארויף און ארויף. די אונטערשטע חלק פון די בוידעם איז exposed און אפן געהעריג, מ'גייט דארטן פאר מאכן די עלעקטעריק מיט די air conditioner דארטן. פון דארטן ארויף איז דא א גאנצע space וואס איז ליידיג, און דארטן זעט אויס איז געווען א opening וואס איז פארשלאסן, ס'איז גאנצן פארמאכט היינט. יענץ קען זיין, יענץ איז ליידיג, יענץ ווייס קיינער נישט געווען, ווער מיך האט גערעדט צו, קיינער נישט געווען דארטן אויבן. אינדרויסן איז דא א לייטער, דו קענסט קריכן ארויף אויבן ביז די ערשטע opening. און קענסט אריינקריכן דארטן. כ'מיין נישט איך און דיך, but ס'דא א opening, ס'דא א לייטער אינדרויסן, קענסט עס זען אויף די pictures. מ'זאל זען צו מ'קען עס אריינלייגן דא. שוין, anyways, מ'קען דאס debate ן 100,000 יאר, און אין אין פראג איז עס זייער פאפולער. ס'דא גולם restaurants, גולם moving trucks, גולם taxis, גולם גולם theater, גולם וואס דו ווילסט דארטן האסטו golems, און אין אלע stores דארטן קענסטו קויפן אזעלכע קליינע golems. און ס'שטייט אלף מ' ת' אמת אויפן קאפ, און אלע מיני זאכן, אלע מיני statues און גולם, so פאר זיי איז עס perfect, זיי מאכן אזויפיל געלט פון דעם, דאס איז זיכער, דאס איז, כאטש צו די מהר"ל באשאפן דעמאלטס א גולם ווייס איך נישט, but היינט איז זיכער דא א גולם דארטן, נישט נאר איינס, אסאך. okay, לאמיר אריינגיין דא אין די רמב"ם, וויפיל צייט האלט מען שוין דא? ס'איז פריער געווען א האלבע שעה און יעצט איז נאך. okay, לאמיר ענדיגן דאס. זאגט די הייליגע רמב"ם הלכות תפילה פרק י', האומר איני יורד לפני התיבה, איך גיי נישט צו גיין צום עמוד, ווייל איך האב אן די קאלערדיגע קליידער. wow. איך האב מיין ארבעטס קליידער, איך וויל נישט צו גיין צום עמוד. איז אף בלבנים לא יבא באותה תפילה, זאלסט אים אפילו נישט מיט ווייסע קליידער צושיקן צו תפילה. דאס איז נישט אזוי ווי דו מיינסט עס יעצט. ס'איז נישט סתם איינער האט זיין corduroy. זיין sweatshirt און ער זאגט איך וויל נישט צוגיין ווייל איך האב נישט מיין ווייסע העמד יעצט, נישט דאס מיינט מען. דארט אין יענע צייטן האב איך מורא געהאט אז איינער וואס האט אנגעשטאקט מיט אפיקורסות, ער זאגט איך וויל נאר אנטון ווייסע קליידער, מיינט צו זאגן די אפיקורסות, ס'קען זיך אפיקורסים פלעגן אנטון נאר ווייסע קליידער דעמאלטס. so איינער זאגט איך וויל נישט גיין צום דאווענען ווייל ווייל מיינע מיינע קליידער זענען קאלערדיג, זאלסטו מיט ווייסע קליידער אים אויך נישט צופירן, ווייל כ'האב מורא ער איז אנגעשטעקט מיט אפיקורסות. אמר איני עובר מפני שיש ברגלי סנדל, איך וויל נישט צוגיין ווייל כ'האב אן מיין שיך, איך וויל אויסטון מיין שיך, אף יחף לא יעבור, זאל מען בארפיסיג אים אויך נישט צושיקן, ווייל כ'האב מורא אז ער איז אנגעשטעקט. מי שנסתפק לו אם התפלל אם לא התפלל, טאמער איינער האט ער ער געדענקט נישט, האב איך שוין געדאווענט שמונה עשרה צו נישט געדאווענט, אינו חוזר ומתפלל, דאס איז א ספק, דארף ער נישט איבערדאווענען, אלא אם כן התפלל תפילה זו על דעת שהיא נדבה, אויב ער וויל דאווענען תפילה אלס א נדבה, שאם רצה יוכל להתפלל כל יום תפילת נדבה יתפלל, א מענטש וויל דאווענען א תפילה אלס א נדבה, א גאנצן טאג מעג ער עס דאווענען. מי שעומד בתפילה ונזכר שכבר התפלל, איינער שטייט אינמיטן שמונה עשרה אינמיטן דערמאנט ער זיך, אופס, איך האב שוין געדאווענט שמונה עשרה, פוסק זאל אויפהערן אפילו באמצע הברכה אפילו האלט מיט א ברכה, זאל נישט זיין קיין ברכה לבטלה, זאל ער ענדיגן. ואם מוסיף תפילת ערבית, אויב ס'איז געווען תפילת ערבית, אינו פוסק, זאל ער זיך נישט אפשטעלן, שלא יתפלל אותה מתחילה, אלא על דעת שאינה חובה. ווייל יעדער מענטש ווייסט אז מעריב איז נישט קיין חוב. ס'איז נישט קיין חיוב צו דאווענען, מען דאווענט מעריב פאר א נדבה. און דאווענען אלס א נדבה מעג מען דאווענען וויפיל תפילות מען וויל. מי שטעה, איינער וואס האט טועה געווען והתפלל של חול בשבת. ער האלט אים, ער געדאווענט שבת א וואך, ער האלט אינמיטן דאווענען שבת ביי מנחה, אינמיטן סלח לנו, קראצט זיך די אלעס גייענדיג דא, ער שעמט זיך, באמערקט מענטשן וואס קוקט אייבן צו blush ן, ואם נזכר, sorry, וואס געשעהן צו זיי, לא יצא האט ער נישט יוצא געווען, ער דארף נאכאמאל דאווענען די שבת שמונה עשרה געהעריג פון אנהייב, אתה האחד ושמך האחד, ואם נזכר הוא והיא בתוך התפילה, און אויב האט זיך דערמאנט אינמיטן דאווענען די וואכענדיגע שמונה עשרה אז ס'איז שבת, so די פריערדיגע זאך איז געווען טאמער ער האט געדאווענט די גאנצע שמונה עשרה, ער טרעט אויס און ער גייט oh my gosh, כ'גיי יעצט דאווענען די וואכענדיגע שמונה עשרה, דאן דאווענט דאווענט די שבת'דיגע שמונה עשרה. ואם נזכר הוא בתוך התפילה, אויב האט זיך דערמאנט ביים טאג אזוי ווי איך האב געזאגט סלח לנו אינמיטן, גומר ברכה, זיין ענדיגט די וואכענדיגע ברכה וואס ער וואס ער האט אנגעהויבן, שהתחיל בה וואס ער האט אנגעהויבן, וחוזר ומתפלל של שבת און ער זאל אנהייבן דאווענען שבת'דיגע שמונה עשרה. במה הדברים אמורים בערבית, דאס איז ביי שבת ביינאכט, או בשחרית, או במנחה. אבל במוסף, פוסק אפילו באמצע הברכה, זאל ער ענדיגן אפילו אינמיטן די ברכה, און זאל אנהייבן דאווענען מוסף. די טעם איז ווייל אין די וואכן דאווענט מען נישט קיין מוסף. אין דעם ווערט גערעכנט אלע וואכנדיגע ברכות ווי ברכות לבטלה. וכן אם השלים תפילה של חול על דעת שהיא מוסף, אפילו האט שוין אינגאנצן געענדיגט דאווענען די וואכנדיגע שמונה עשרה, און ער געמיינט אז ער געדאווענט מוסף, חוזר ומתפלל מוסף דארף ער נאכאמאל דאווענען שמונה עשרה פון מוסף, אחד שבת סיי וואס איז געשען אין שבת, ואחד יום טוב סיי וואס איז געשען אין יום טוב, ואחד ראש חודש, און סיי אין ראש חודש אלעס איז איין דין. זאגט דער מוסר ספר חסידים סימן צדיק בית, סייג לחסידות, וואס מאכט א מענטש זאל שטארקן זיך מיט די מידה פון חסידות איז, החי יתן אל לבו מקראות ופגעי בני אדם, א מענטש זאל זיך נעמען אין הארצן באטראכטן די אלע שלעכטע זאכן וואס געשען און און ס'טרעפט זיך און מאכט שאדן די מענטשן אויף די וועלט, וידע זאל וויסן כי על חטאיהם עליהם כן, וועגן צוליב אונזערע זינד, נאר וועגן דעם איז געשען בדבר אשר זאגט דיר און להם, און ווייל זיי האבן געזינדיגט אזוי האט זיך דער אייבערשטער געשטראפט מידה כנגד מידה גלייך קעגן מידה כנגד מידה, און מתוך כך דורך דעם יפשפש במעשיו, פן יקרא לו אשר יקרא להם, אז א מענטש וועט אריינקוקן אין די אלע זאכן און ער וועט זען און ער וועט realize ן אז ס'קען זיין אז דאס איז געשען וועגן זיינע וועגן זיינע זינד, ער וועט עס צוברענגען צו א התעוררות צו תשובה, און ס'וועט אויסקומען דורך דעם אז אפילו זיינע מיטמאכענישן האט אויך געהאט א purpose, אז ער האט דורך דעם תשובה געטון כאטשיג, so אפילו ער איז געווארן ער געפילט ווי ער איז געווארן באשטראפט און איז אנגעקומען צו א צו א עונש, אבער למעשה ווען ער קומט ארויס דורך דעם אז ס'קומט ארויס תשובה דורך דעם, קומט אויס אז ס'געהאט purpose. כל ישראל ערבים זה לזה, אלע אידן זענען א guarantee, א ערב איינער פארן צווייטן, וועגן דעם אזוי ווי דער מענטש דארף זיך watch ן אליינס ער זאל נישט זינדיגן, זאל ער אויך אבאכט געבן אז חבר זאל נישט זינדיגן, און טאמער וועט ער נישט פארהאלטן וועט ער אליינס געשטראפט ווערן, אלמלא הערבות, ווייל ווען איין איד וואלט נישט געווען א ערב פאר דער צווייטן ער זאל נישט זינדיגן, לא היה אדם מוחה ביד חברו על חטאיו, וואלט קיין מענטש קיינמאל נישט מוחה געווען אויף א צווייטן, ידוע י. ולא היו נותנים לב לחקור על עושי רשעה לבערם, און וואלט קיינמאל נישט געפארשט און נאכגעזוכט אויסצורוימען די שלעכטע מענטשן פון דער וועלט וועלכע זענען חייב מיתת בית דין אלא כדי שיעשו סייגות וגדרות שלא יחטאו, און די ערבות איז געגעבן געווארן טאקע וועגן דעם, וויבאלד מען איז א ערב איינער פון צווייטן, דארף מען זיך אבאכט געבן איינער פון צווייטן און watch ן און און און. אז מען זעט איינער וואס איז נעבעך ער האט פארלוירן א פארלוירענע איד דאס אפילו ער איז עובר אויף א זאך דארף מען אים פרעגן ווי וואוינסטו וויאזוי הייסטו וואס טוט זיך ווי וואוינסטו דו האסט אביסל מקרב זיין ווייל דו ביסט אן ערב דו האסט דו ביסט ביסט אן ערב ביסט ביסט האסט א אחריות אויף אים. ס'מיינט נישט געבן א שריי און הייבן אן צו שרייען שייגעץ דאס, ס'מיינט און פארקערט, ברענג אים אריין נענטער און ווייז אים אז אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, און ס'איז דא אזעלכע שיינע ליכטיגע מצוות, ס'איז אזא שיין שבת איז אזוי זיס, שבת איז אזוי לעכטיג, introduce אים צו אים, ווייל obviously ווייסט ער נישט, ווען ער וואלט געוואוסט וואלט ער נישט געווען קיין, וואלט ער נישט געטון אלע זאכן. הן כל אלה יפעל קל פעמיים שלש עם גבר. שטייט אין פסוק דארט אין איוב, הן כל אלה יפעל על קל פעמיים שלש עם גבר. האבן חזל געדרשנט, כיוון ששמר אדם עצמו מן עבירה, אויב דער מענטש האט זיך אפגעהיטן פון עבירה, וכפה יצרו פעם ראשונה שניה שלישית, ער איז געשטאנען אין נסיון קעגן זיין יצר הרע איין מאל, צוויי מאל און דריי מאל, האט ער נישט געזינדיגט, מכאן ואילך הקדוש ברוך הוא שומרו, דער אייבערשטער אליינס וועט אים אפהיטן. א מענטש אליינס, דו טו דיין אייגענע פארדעם, fight עס דורך, once, twice, three times, די פערטע מאל גייט שוין דער אייבערשטער דיך watch ן, און עס קומען אזא מין נסיון, די אייבערשטער וועט דיך געבן א שלעפ ארויס, אזוי ווי א שעפ לעפל שעפט ארויס, די אייבערשטער וועט דיך ארויסשלעפן, קום ארויס פון דא, קום אוועק פון דא, שטיי נישט דא, קום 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 קום, און די אייבערשטער וועט דיך watch ן, דו טו נאר דיינס, און די אייבערשטער וועט איבערנעמען זיינס, ברוך השם לעולם ולעולם, אמן ואמן.